Ọsẹbu. Ọsẹbu, wa na miẹn evba ti gu wẹ guan ẹ. Ẹmwẹ mwẹ wa u la bu vbe khian Ọsẹbu. Vbe ọ ghi sunu da wẹ? La wowo, fi uyinmwẹ na werriẹ, fi werriẹ, fi werriẹ rhunmwuda mẹ ne ọ sunu na zutu vbe ọ. Wa na uyinmwẹ atọ si na ẹ, Ọsẹbu dede ne uwa fi werriẹ. Oreghe, ne a ya sẹ emwa sin, Ọsẹbu wa na ye mwẹ nian ẹ. Ọ ma rẹn ọkpa ne uwẹ ta. Ọsẹbu wa ti bu ẹguan wa do si. De ne u ma rẹn ọkpa ne I ye ta, wa ya mẹ ka. De ne u ma rẹn ọkpa ne I ye ta, ẹ? Okay, mẹ sẹ Satan tutu. U ma rẹn ta Ọsẹbu. Ẹ? Wa na, wa ọkpa rre igue na Ọsẹbu. Wa ọkpa rre igue na. Wa na miẹn ne e ya ra ẹmwẹ wẹ. U gha sẹ vbe Ọsẹbu, u gha sẹ vbe Ọsẹbu, u gha sẹ vbe Ọsẹbu. Wa ọkpa rre ẹvbo na. Ẹ? Wa i wa mobọ lu owẹ, wa ru Ọsẹbu. Kono wẹ igbe wa na mwẹ kha tosi na ẹ. Hey! Oreghe, Ẹdo werriẹ ọmwa vbe egbe, oghanmwa ya fa ẹre. Oyan rhọkpa mu mẹ vbe ẹvbo na. U ma bẹghe a ma fi dọn ẹbe irẹn. U ma bẹghe agbọn wẹ. U ma bẹghe ẹmwẹ ne ọ kọ wọ ne u ladian. Ẹmwẹ ne ọ kọ okpia ne u ladian, a ya wọn okpia nọ khin. U ma bẹghe ẹmwẹ ne ọ kọ wọ ne u ladian. Ẹ Ọsẹbu. Ẹ o Ọsẹbu. U wẹ a rhie uyinmwẹ iye uwẹ a? Uyinmwẹ iye uwẹ rhie a lele a? Ọse, uwẹ na wegbe, uwẹ ma wegbe. La Ọsẹbu, uwẹ gha wegbe, uwẹ ma wegbe. Ọsẹbu, uwẹ ke go wi iye uwẹ na wegbe, uwẹ ma wegbe. La wowo, la ọ. I ma ho ne ya, ne ya tẹ mwẹ wẹ le ya. Uyinmwẹ werriẹ, la ọ. Emwi ọkpa ẹrọ ne imẹ aro ne ọ khian kan wẹ, wẹ wa ku si mẹ si iran. Ya gha gu wẹ guan u rrie, a gu wẹ guan u rrie. La wowo, la wowo, la wowo. Uyinmwẹ ne u yin na, I na ma gba, uyinmwẹ na werriẹ. Ọse, uwẹ gha wegbe, uwẹ ma wegbe, uwẹ ma wegbe. Uwẹ iye uwẹ na wegbe, uwẹ ma wegbe. La ọse. Ọ ma, iyọn nẹ, iyọn nẹ. Erriọ ta. Sokpan ọkpa wẹ vbe khama iran ni a vbe gbe iran ye egbe. Vbe iran gbe iran ye egbe? Ẹdo wẹ ne ẹwẹ mwẹ mwẹ o. So, ọmwa ne ọ vbe ru mẹ vbe rhie ọghẹrẹ na, wẹ khama iran ni a vbe gbe iran ye egbe. A ma wẹ ọmwa ẹmwẹ wẹ. Ẹ na wẹ ẹmwẹ ọmwa ẹmwẹ. Iran ya gbe iran ye egbe. Iran ya gbe iran ye egbe. U ma wẹ ọmwa a vbe wẹ mwẹ wẹ a? Ọ ma, iyọn nẹ, ya fi werriẹ. Rhunmwuda wẹ nọ, wẹ ọ i. Erriọ ta. Erriọ ta Ọsẹbu, uhunmwu nọ, uhunmwu nọ, uhunmwu nọ, uhunmwu nọ. Ivun nọ ni a ya fi werriẹ. Owo lahọ, lahọ. A wẹ ọmwa ni mwẹ nuẹn, wẹ vbene ọ ye, lahọ. Wa gha yin vberriọ na, udu mwẹ a wẹ mwẹ. Orhiọn mwẹ sotọ. Ya fi werriẹ. Lahọ. Wa ma wẹ ya fi werriẹ. Ya fi werriẹ. Rhunmwuda wẹ. Lahọ, lahọ. Emwi a rhirhi yu mwẹ ya ya werriẹ. Sẹ ọmwa ma okpia ni wẹ ọkpa ẹre. Iyayi. Ọ ka ma wẹ a fi werriẹ, a fi werriẹ. Iyayi. Ẹsẹ, kọ. Ọ wẹ ọkpa okpia ni lele, ọ okpia vbe. Ewe ma da eri okpia. Ye ro wa nia, ma kpa tẹtẹ a. Dekara ewe. Ni me laghe. Ewu ma de wa. Ọsẹ wo yi. Ọsẹbun. Ọsẹbun. Kí Osanobua vbe ena emu. I ke wa ye uwẹn rre ba ba ba. Ah, ma ọkpa wọ. Ma o. Aigbe. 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 Ani. Isaka. Oye. Aigbe o. La gun ẹtin ẹre. Okay. Wẹ nọ zẹgiẹ o. Aigbe. Ọdẹ wẹ iran rrie ọfia. Kọ. Kọ. Iran wo wa. Aro wa ma ya vbe ma. Kọ. Gbuẹ o. Yes, sir. Umana. Bye bye. Ọkọ levbi na ere o. Easy, eh? Wa vbe ya. Wa vbe ya, wa wẹ. Ẹdẹrriọ ni. Ya. Ọ sẹ mẹ na bu wẹ. OCA, ọse. OCA, ọse. Oya, oya. Imẹ wa vbe lele uwẹ. Ọse, ọ vbe lele uwẹ, wa tama. Ma ke yi sẹ. Emwi ne uwa ru yi vbe ẹdẹrriọ ni, ko ma rhie mwẹ. Ko ma rhie mwẹ at all. Aigbe, ọ ru yi tua gbe. Wọn, erha mwẹ wo ya sẹkun, mẹ na ma na kie ẹre, ọ suru nẹ, te ọ gbe ọmwa. Levba sẹ evba, okpia ne ọ ma khakha ye emwi ne ọ sẹ egbe rre uduan, a gha zẹ nẹ vbe ọ ye ẹvbo, ọ ya vbiẹ gbe uwẹ sẹ mẹ. Ọnii ọ sẹ otọ ọmwa ne ọ ma sẹ otọ egbe, ọnii okpia ne ọ ma miẹn uwẹ ya sẹ. Mẹ ni mẹ ye, mẹ ni mẹ ya si mẹ. Ghe, uyi ọmwa ma khama wẹ emwi ne ọ ru ẹvbo na, ighẹ ma, ọ ma, ẹ fi werriẹ da, ọ ma khama ọ rhie aro te ọ rhie aro, wetin you dọlọ yi. Mẹ mu uyi de ne erha na ọ bu uwa na mu ẹn, mẹ dẹ mu ẹn. Wa vbe mu uyi, wẹ ghẹ, uyi ni, erha ka bọ wẹ mu egbe, wẹ ghẹ ọmọ ni, ne ọ bọ wẹ mu ẹn sẹ ọ rhie azẹn na. Azẹn uyi, ẹ i ti gbe mẹ do wẹ ne ọ mu azẹn, ẹ azẹn gbe. Sokpan ọse ma ya hin, wa ya wẹ egbe ghi dan. Vbene ọ vbe fo vbe khin mẹ nẹ, dọmọ vbe fo vbe khin yan ghi. Ọ ya vbe ọ i mẹ ọ fo na vbe khin mẹ. A gha rrie na rrie. OCA ọse. Ne wa vbe rre eva na, wa sẹ, a wo agbọn na, wẹ wẹ tẹtẹ ọzọ uwẹ. Wa sia ugba, za wa o. Ọ wa rre eva rẹn, wa kpo mu orhiọn sotọ. A wa dọlọ, wa dọlọ, wa dọlọ. A wa ku na ka, ku tama wẹ. Ọse. Ọse. Ọse lare, wẹ rrie na. Wẹ lare. Ẹ mọ tu wẹ. Ah, lare. Ah. Yo biẹ ka wa khian. What's on you? Ya, ọmọ ọmọ wa ye khian. Emwi ne ọ rre evba wẹ, ọse vbe ọse ma na zẹ dia vbe gu. Iku ni ẹ vbe tọ. Ẹ nọ rre gbe ko. Wa eva vbe gu nẹ nia. Azẹ mu wa vbe dẹrẹ wa, wa gbẹna gbere gua. Deghẹ vbene wa eva gu ima vbe. Oge ma vbe na na vbe a gu. Dọlọ hin wa dọlọ yọ. Ẹhẹn, nobody. Wa vbe gu nẹ nia, wa vbe keke na vbe wa dọlọ yọ. Ọ mu yo tọ. Wa gui, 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 gui. Vbene imẹ ye, mẹ mu ohu, mẹ ma di yẹn mu ohu. Ovbi ọbọ nọ ga. Ẹ nọ wẹ ọbọ uwẹ ikẹ yi na, wọ gui kherriọ. Do vbe kẹna na vbe aguẹ, evba na guẹ. Wẹ ba, ọ i mẹ kẹ na wa talọ nẹ evba ẹse ra yi. Ya. Mẹ ta wan wẹ, wẹ gu te wẹ degbe ban. OCA ọse. Aya ma zẹdẹ vbe a guan egbe, wẹ bu ọse ọmọ na ya sọ. Ma wa yi ko ma gie, era wa use ka ta ta lọ. Wa vbe a de ma ko wa ne wa gba ta ludo va wa. Wa vbe ra gha ọse a. Ija. Ma vbe ra gba wan o. Iwẹ ghẹ ne ya vbe ra na ni wa vbe ko ma yi giẹgiẹ. Wẹ, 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 wẹ. Okay. Egbe uwa ghi gu nian, ọnii ẹzọ fo nẹ. Wa miẹn na wẹ, yẹn wu, yẹn wu, wẹ wu, wẹ gu. Ẹzọ fo ghe nọ gu. A ku na ka wa ku ni. A so wẹ da lọ gha rhie ra e. Ẹ dọ kẹkẹ nọ yi. Eh? Unu ẹdẹ ya vbe agbọn, a na vbe kpe gbe gbe gbe. Vbene iran kpaegbe ne iran sẹ. Ẹdẹ wa sẹ o. Oko ya ma khin. Uji, wẹ, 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 ifia fua. Wa gbenu sẹ obọ, ovbi ọbo. Wẹ ifia fua. Ee, ọ fo nẹ na. Ya wia, ikhuo ọta lọ. Ere filo ọta wẹ, wẹ evbare ne ọ vbe khin lele ni, wẹ wọn, e ma di mu ọma mu ẹ, wẹ ye ẹko ne ọ ne ya rriọ ẹ. Yes now. Wẹ ya wẹ ne do si aogba, orhunmwu yẹn ne ọ lele irẹn do ẹ wẹ ọ khin gualọ. Nọ i sunu na nian. Gbe evba ye uwa dọlọ yọ nẹ, de mẹ rhie uwa rriọ ijidele. Ẹ yo, iran vbene ya ku ẹre owa, ota vbe ku ota vbene ya vbe mu egbe, de uwa de family man, si ku ota ro ya da. Gọọmenti na bu. Ere ma sẹ. Ya winna da nọ gue wẹ. Obuzọ era, ọ ra ka ighẹ. Ere, ere ota. U ma rhie rre, baba, ma sẹ. Igbe ma wa sọn. Ọ ma, mẹ a zẹ guest wa. A mi bu otọ na dọmọ. OCI, ọse gie wẹ wa lele wẹ sẹ. A i lo bu atọ. Wẹ ya khian, ẹ, vbene uwẹ vbe mu na sẹ. Wẹ wo, bẹghe na wẹ. U na ye mu ẹzọ na rẹn ke na kpa do wẹ, wẹ ọ mu dan wẹ bu. Wa. Ghẹ rhunmwuda wẹ nọ, ya gbe emwi ma baba. Eh? Ya gbe. Unu ẹ, rre nu yanyan. Then wa wẹ wa gbe na, ọ ma te mu ẹn otọ rre nẹ. Ẹghẹ. Ẹ a ka to gẹgẹgẹ ihuan ya nọ mwẹ tin. Imẹ ọrhiọn. Abọ fiẹkun rre. Erha wa vbe a lo nu a le vbe na vbe ihuan ya nọ. Ọtẹn wẹ rre nẹ? Ẹ, ọ mẹ rre. Ẹ ke ne ọ la ghe, egbe wa wọ mwẹ. Bẹ uyinmwẹ ni. U bẹ uyinmwẹ ọse yin. Ọ khian kpa wa rre tama, ọ tama ọkpa wẹ iran kpa wa rre. Ọ wa kun kpa, mẹ ma de gbe ọgue. I ma de gbe ọgue. Ha? Ba gie emwi rhọkpa wa sunu da, ẹ na vbe kia. Emwi ne ọ gbọgbọ ne owa nua. Emwi ọha wo vbe te mu yan wo vbi. Ọha ma kpa rrie wa kun kpa. Ẹ tama ọmwa. Ọ wa wi na, ẹ ke na gualọ rrie. Mẹ a sunu ẹ. Wa rrie. Wẹ ne Jeff ru mẹ ya miẹn ọ ya de tọ miẹn ya wẹ. Iran zẹ. Ọmọ. Ọmọ ne ọmọ sẹ. Ọ wa do wa. Ẹhẹn, ọse. Ma vbe ọse mwẹ, ọsẹ ne ma vbe uji ya vbe ma rẹn ya vbe ti ma ba wẹ, ma na vbe ọsa ma ke ma vbe a gu na vbe do, na vbe guan, ma ya guan. U gha rinmwian. Ẹ o. Uda yẹn kpẹbe ye wu. Ẹ o, ya rinmwian. Wa. Ovbi ni mama ye ye. Avua. Ọ wọ bi mẹ. Ya na rinmwian. Kọye. Yo. Ah, Iwemade. Kọ vbọ ye? Kọ, kọ. Wa rrie owa kede. Suwẹn vbe evba ya miẹn Jeff okhun. Ah, ọ ma kọ, kọ. Ọtẹn vbo? Ọtẹn mwẹ. Ọtẹn rẹ wa ke kpa, mẹ ma dọ vbe kpa nẹ. Ọ wa gua. Ọ ma, wa sẹ owa, tama ẹre vbe idiakhọ, ẹ nọ rhirhi rre. Wa diakhọ vbe emwa obọ rrie owa. Ẹgbokhuo, wa sẹ owa, wa tama ẹre wa diakhọ ẹre. Ọ ma o. Ọ ma o. Kọ. Kọ, kẹ a zẹkẹ. Kọ. Iyebo. Mọ kpa su yọ. Uwẹ a ru. Ya levba ẹkhẹ wẹ. Ẹ? Ya te levba ẹkhẹ wẹ. Mẹ uga rre baba na. O levba ẹ? Ẹ? Ẹ o, di iwinna nẹ o, eghe mu vbọ ye vbe owa na, yẹn vbo yi? Ii. A miẹn vbe owa. A miẹn eghe vbe owa. A miẹn vbe owa. Ọghe ọse bun. Yẹn rhie ọghe ọse bun. Ẹmwẹ yọ vbe nọ zua. Ọ tuẹn ni ghe ọre. Eri mwẹ. Wẹ gba zin egbe, uyinmwẹ ne ogheghe yin na, uyinmwẹ ne ọ kẹkẹ nọ. Ne a na miẹn wẹ ovbi ẹlẹ kevbe ne ogheghe ye ni na, ẹmwẹ uyinmwẹ mwẹ rhọkpa nọ tie ru. Vbe ọ gberra, ọ wa khian wẹ, ghe, a ma wẹ ne ovbi ọkhan kherhe wa kọn gae. Sokpan ne ọ miẹn ọkpa rre unu ne ọ ya gu ẹvbo ẹzọ rre. Vbene u ma na gu ẹre guan vbe owẹ ni ghẹ ogheghe. Ẹdẹ ne oho a mu mwẹ owa na, I gha solo ẹre ye otọ, ọ kẹ ne uwa gha ya mẹrẹ ya hiẹ vbe owa mwa ni, vbe ọ sẹghe wa miẹn. Ọ tuẹn ne okhuo. Emwi ne ọ khọ wẹ ẹre, emwi ne ekhọe gie ẹre, ọ miẹn. Uweghe, uweghe. Ẹo, emwi vbe miẹn ovbi ne ọ rriọ, ya I wa kpolo nẹ, I le ekhọe, ọ rre tota, ọ tota sẹ kẹrẹ. Ọ re, ọ ghi re gbẹgbẹgbẹ, emwi kẹrẹ zogbo, zogbo. Ma miẹn ọvbokhan okpia ne ọ wa lele khian ni gho, usun ne ọ bun, ọse bun ya tie, emwi ne ọ ghi ya tie, mẹ ne ọ ru ẹvbo ne ọ le window ni. Emwi ne ọ rhirhi miẹn vbe ẹgbẹ, ọ miẹn. Uwẹ a wa mudia khẹ isi. Te wa mianmian. U te mianmian. Bata. Ẹ o mudia ọse. U te mianmian. E bata, iwẹ ghẹ, I ma rri evba. Uwẹ gha o. I ma ru emwi bata, iye mwẹ nọ. Wẹ ma rri evba, ovbi ẹkẹ kpa vbe owa, anytime ne I ya sẹ, wẹ ma rri evba nẹ, ẹkue ne kpa. Ẹvbo ma de wo nẹ. Ẹmwẹ wẹ gha da mwẹ. Ẹgbẹta. Oh, Alisa. Ah. Ẹdua ye kue mu mwẹ, mu mwẹ, iye mwẹ. Ye. Ah, nene evbare wẹ le, ọ ma ye ga. Wẹ mẹ te wa vbe tie na ne u do rri evbare. Amẹ na kpobọ mẹ te wa ka mu de na. Ẹdẹdẹ na sa yu owa, ide wa ma gare yi kọ hẹ ra wa rri. Ma gare mẹ. Ọ te gbe ọmọ mẹ o. Ira ẹkhọ ọmọ nọ ne egbe gẹ. Ọ tie ovbi iye ne ovbi ada. Evba ivbi ni te do tie wẹ na ri mwẹ. Wẹ dẹdẹ gbe obọ wa rrie kuyẹrre, kẹ obọ wa rriọ. Ah. Ọga. Ẹ ọni nọ ohu nọ lele ore ni. Wẹ wọn gidigidi. Wẹ fo ne egbe mu, egbe mu wẹ gbe. Ayo wẹ si, yo, wẹ si. Egbe. Wẹ ni mọ, wẹ mọ, wẹ sẹ. Ọkpa rọ ni wẹ ni khama. Ẹ wa ye. Oni ghi? Ẹzima wo yi. Wẹ. Hah? Jemata. Oh, oh, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Uwẹ ya bọ ẹre. Ọtẹn nọ na, ovbi ẹkẹkẹ ra gbe. Ovbi iran wẹ sẹ o, wa wẹ sẹ, ko. Wẹ sẹ vbe tama wẹ vbe na vbe rrie. Rhunmwuda ẹneke ne ẹzọ ye, avbe eguan avbe wa dọlọ. Agbọn na kpa nọ. Ọ wẹ wẹ khian. Anything, anything, ya fẹ, ne ọ ya wẹ bọ. Ya ti wẹ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Ko. Ọni rhie ma mwẹ wẹ, a wa mwẹ ọkhẹ. Okpia ne ọ rẹn ne okpia ẹkpo ne ọ rẹn vbene a ya yin ẹre, kevbe wẹ okpia ne a ya yin sota. Sẹ wa wa nọ. Osanobua kpasẹ ọnii na fian ma rrọọ. Papa, a i wẹ na do kpa. I de ye ẹvbo, ne I vbe ẹvbo na, a ru miẹn iran. Emwi ne egbe iran mu iran. A da kpa. Iran vbe mwẹ, ọre ọ do ya ru nene. Ẹwọ, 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 ẹwọ. Kọ ebo. Dalo wẹ sẹ mẹ. Tuegbe ne kue mu. Ivie rẹ orhu nẹ ga ogogo ba. Wa kede. Iya mi ọse mwẹ ọse bun. Ọse bun guẹ na, ọ ma guẹ na ẹwẹ. Ẹmwẹ ọse bun ma guẹ na ru ẹwaẹn. Ọ gha gbe ẹki wẹ otọ na ye ẹki ọdọ gbuẹ ni. Igue mwẹ bọbọ. Awa ye. Igue mwẹ bọbọ. Awa ye. Ọse bun ẹ ti ye ẹki gbe mwẹ, ẹ ti ye ẹki ọdọ gbe mwẹ, rhunmwuda okpia ni wẹ mu ẹn nọ. I wa wẹ mu ẹn sa yọ, ẹ ti ma wẹ vbe gbe ima. Ẹ guan. I te guan, I nẹ bini na guan. Owiẹ. Uwẹ. Owiẹ ne ọ ta, iyẹn guan ko wẹ je na. Iya. Ne ekhue rẹ mu ẹn ma, uyi wa lu ẹmwẹ na, uyi wa lu ẹmwẹ na. U ma bẹghe wẹ nọ. Biko na fẹ gba, ẹ ọse wẹ nọ. Ẹ ọse wẹ nọ a. Ẹ, owiẹ. Nene ọse bun wa vbe ti gbọgbọ. Vbene u yi vbe fu sẹ vbe ẹvbo na, ọse bun ye vbe a gbe kan ẹn. Ẹ, ẹmwata ne ọ gele gbe kan ẹn. Ẹmwata ne ọ ọse bun gele gbe kan uyi. Sokpan na ghi ye ne emwi ya fi werriẹ nẹ ye. Iran ghi gui, iran wa dọlọ nẹ. Mẹ ọ ghi họn oghe na. Ayen yẹn ju wa gha rre ototọ, eni iran na gui. Iche. Mẹ wa gugu vberriọ. Ma wa dọlọ ni eva nẹ, iran ghi gui. Ọ wẹ ne ọ gie egbe a mu. Iyo. Gie egbe a mu ẹ. A wẹ egbe, a wẹ rhie ọdafẹn ladian, u do rhie. Biko na fẹ gba, ẹ ọse wẹ nọ. Ẹ ọse wẹ nọ a. A tota ye kua ọkpa wọn. Ye la wọn mwẹ gbe mwẹ wa le. Emwi ne imẹ le. Ya rre vbe odọ si. A rhie gẹrẹ uke de ne u ya re. Ayọ ni sẹ ne u rhie. Wa le. Torí ẹ bá nẹ, ma wo bi ye vbe nọ. Uwẹ vbe te mu ẹko de Calabar ni. Ọdẹ, wa kọ bọ re. Ọni gba, ọni gba, do rhie vbe ẹgbẹ wọn vbe gbe mwẹ. Ka khama uwẹ ni, first day mẹ wa miẹn uwẹ ni. Ẹ te ye unu na wo na. Ọre nọ hẹn. Ọkpẹ ni ke ta wẹ ọ ma serious. Dey too serious, ma kpa ẹvbo na rre, you understand? Vbene ọ ye na, mẹ mu egbe. Etu mu egbe ne a ya travel kẹ ne a dia etu a travel nẹ. U ma miẹn ovbi okpia na ne ọ rre uhunmwu vbe dia. Ẹghẹ na ne ukpo ya lele mwẹ kpa. Ọ ma rrie okpo na nian. Wẹ ma miẹn wẹ emwi ya fi werriẹ vbe owa iran nian. Ọtẹn wa mu egbe ne ọ ya travel, ọnii dobo, irẹn te ye wẹ ne emwa vbe a ma ru wẹ ne ọ tin mwẹ, you understand mwẹ? Emwi ne ọ sunu is that, wẹ wẹ emwa agbọn na na, eso wẹ rhie ọmwa rrie azingo, eso wẹ rhie pant iwi vbe rri, erriọ boxers iwi, eso a ya rrie azingo rre nẹ, iran do mu yahoo ko da iran wẹ yahoo ọ wọ na, yahoo ọ ma wọ ni. No wahala, ọtẹn mwẹ. Emwi ne ọ khian sunu is that, u try. U kha miẹn avbe etuẹn ọ de erha ne ọ di iyuẹ nọ, ne ọ rhirhi a khin vbọ. Iran do kha wẹ rhie vbe do mu uwẹ a rrie ẹvbo vbe ya wẹ rrie azingo. You understand me? Ẹ worry, ọtẹn mwẹ, ya wẹ nuẹn, emwi kherhe nọ. You understand? So far as odọ, ena wẹ ne u vbe owa, wẹ te wẹ. You understand me? U rhie iyuẹ nene ọ kẹke. Ẹ kpakpa wẹ erriọ ra wẹ ra, ẹdẹ ma, na ma wẹ na. Wa te wa mu egbe uẹ rrie otọ. Igho na emwi kherhe nọ, understand me? Ẹhẹn. So emwi ne ọ sunu is that mẹ ke kparriọ, na ma miẹn egbe, ne I miẹn na khama emwi ne ọ ye. Understand? No wahala. Erriọ nọ, a rre nẹ. No wahala. Iye te wẹ ne emwa vbe a ma wọ te mẹ. No wahala, baba. No shake me. Dọmọ, I really appreciate. Dọmọ, sir. Engineer na nọ wẹ iran rre, ọ ma rre. Ne I wẹ ne iran rrie owa. Ẹ te wẹ rrie odọ. Ẹ wẹ la rre nian ne I mu ẹsẹ. Okay, okay. No wahala. Dọmọ, chief. Emwi kherhe ni hin wẹ miẹn ni. Okay. Ya ma. Ogheghe, ọ te iye ne ọ rre obo, ọ kha sẹ vberriọ wẹ, ne iran ru iyobọ ne iye, ọ wẹ iran mu ọkpa ima vbe wẹ. Ima vbe iye ra izo ẹvbo osi rhunmwuda wẹ ọkpa ima ke ho ẹse. Ma vbe iye vbe ghẹ ẹre, ma na wẹ, ikhuo, ẹ khu obọ kie na vbe ẹvbo obodo. Iye ẹre ma ta. Ẹ nọ vbe ẹghẹ ufian gbe yi. Ẹ na gha na wẹ, u dobọ zozo wẹ, u fian wẹ ikpia nẹ vbe ẹvbo na. U na wa miẹn wẹ, u ya ru ẹfo vbe ẹvbo obodo. Ẹ ye na wẹ, wa rre ne ima khama wẹ, ne uwa khian. Da ne u ya ghe mwẹ ni. Oghe, mẹ wẹ da ọnii ghe. Ẹ mọ yan o mẹ. A wẹ lu o. Erriọ nọ wẹ. A wẹ mẹ lu o. I na ya ru ẹdẹ nu ọ miẹn ru. De nu khian miẹn I na ya oghe wẹ. Ẹ o nu mẹ mẹ mẹ. Oghe. Wa te emwi ne uwa ta nia. Ọ gha re ne imẹ do a rrie ẹvbo, imẹ do rhie uwa ye usẹ. My brother, ẹ dẹ brother, usẹ na khian wa ye ne yo. Oghe. Rhunmwuda imẹ ke rhie. Imẹ wẹ bo ni rhie. Ẹvbo na ye, ẹvbo na na biẹ mwẹ, ẹvbo na na wan, agbọn vbe ma ẹvbo na, mẹ vbe ke ne imẹ rhie. Ẹ o. Oghe vbe ke ne u rhie. Ọ ma, vbe na wẹ ọghe local ne ọ rrọọ na, ọ khian na, I rhie ọdiọn wẹ. Dobọ ẹrọ. Oghe. Vbene uwa gbe ebo lele ẹvbo na kẹ, okpia na wa mu ẹko na ne ọ wa mu yu obọ vbe mu gu mwẹ vbe owa. Okpia gha mu ẹko mẹ, I biẹ ọe. Ọ ma kan wẹ, ẹko mwẹ re nọ. I gha mu ẹko, ọ ma kan wẹ, gu mwẹ mu ẹko. Ọ wẹ khian ma biẹ. Ovbi uwẹ ya biẹ a? Ọ mwẹ khian biẹ. I gha mu ẹko, ọ ma kan wẹ, gu mwẹ mu ẹko. Owiẹ, ẹ mẹ ọghe lele yan. Mẹ ọ le yan. Ọ wẹ irẹn ma ọnii, irẹn ma vbe agbọn. Vbene agbọn ya ma wẹ, ẹ ma vbe iye te vbe mudia ye. Sia e. Ẹ o mudia wẹ yo. Wẹ ye nene ẹvbo ebo na guan khan na. Uyo. Ovbi ọtẹn mwẹ na khan owa ne ọ wa bọ ye idunmwu odọ. A la fo. Ebo ni rre ẹvbo ebo ya ye mose mose. Ẹ ghi gba ẹ rre vbe igue wa ẹ rre. Ighẹ ẹvbo ebo. Ogheghe ne ọ si ẹmwẹ na vbe unu a khian wẹ agbọn a ma wẹ ọre na. Rhunmwuda wẹ ẹvbo ebo ikhuo ọ mobọ ma na rhunmwuda wẹ ugha ne Osanobua ya ye iran dia agbọn, iran gha kie ẹvbo ebo odọ, ebo ya dele yọ kuẹ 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 kuẹ. Di ma owa. La ovbi mwẹ ne u ya kie ni, erriọ nọ o. Iran dele jọ ne usẹ na, ma miẹn wa suẹn obugi ne owa na. Usẹ na vbe kpa ima egbe rre. Ne I ya kie ne iran. Uwẹ wa nene ẹvbo ebo. Oyi. Uyo. Ogheghe. Ne I ya kie ju mwẹ ne iran. Ne iran dele yọ puẹ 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 puẹ. Ogheghe. Ọ ma, ye. Wa ya si ẹmwẹ na tan gbe. I gha yo. Sokpan ọkpa nọ. Ẹvbo ebo ni. Wa gha vbe ya yo. Wa mu Ọsẹbun lele mwẹ. Erriọ nọ rhunmwuda kere ya ye emwa ni yo ne iran ye. Iye. Rhunmwuda ọmwa ni mwẹ da ẹre, ẹre nọ. Wa mu lele kevbe wẹ, I vbe la otọ, I lẹ gbele ibia, okẹ o, ẹ khian la. Wa gha mu egbe, mẹ vbe mu egbe ya. Wẹ wo. Wa wẹ. Wa wẹ. Iye sua e, u ki a winna, ọ lugha nẹ ẹbo a winna. Ọna ẹbo, ọna ẹbo, u ki ro. Ẹ fi ẹmwi. Vbene u ta ban wẹ, rhunmwuda ọvbokhan okpia ni ne ọ ma sẹ okpia ni ne ọ ho ua ni. Ọse mwẹ nọ o, uwu ọse ne ọ bun avbe emwi ne ọ ho ua vbọ, ọse ne ọ ho ua ne u ya lele ni. Ẹ, u na wẹ, wa yu ya bẹfe ku nian. Ehẹro ne ọ ke ẹvbo ebo rre, u ma nu a khuan nu a gie ọmwa. Dobọ ẹro. Iye na ya miẹn wẹ, iyobọ na vbe tuẹn mwẹ nuẹn na wẹ, ghe, ọ li ima ban. But ovbi mẹ, mẹ a ye. Osa wẹ sẹ o, wẹ a khian. Okhuo ye ukpọkpa ya ma vbe ẹvbo ebo, okpia ye ugbẹn eva ya ma. Uyẹn o, eso vbe ka ma sọ. Ma mẹ ne iran wa viọ obọ, iran wa viọ obọ yọ kakakakakaka. Igho wẹ ja. Sokpan ọkpa nọ ye vbene iran yo na, ọ mwẹ o wẹ, wa miẹn do zama, ya de ba ko ya. Wẹ ne igho, I vbe ne igho. Ọse mwẹ ọkpa ọ ke Ghana rre. Ọna i vbe emwi na vbe ha yi, I wẹ ọse mwẹ ke Ghana rre, nene Ghana ya ma rhie ọmwa vbọ. Ah, ah. Ọse mwẹ ke Ghana rre, ẹ na khama wẹ iro ni lele a rrie Ghana. Ẹmwẹ na rhirhi a ru ne I ya, ne imẹ vbe ya ru ẹre, ne I vbe a ru ẹre. Sokpan ne ọ ma ne ọ rre ya ru, ẹ na wẹ ne I khama wẹ zẹ vbe iye mwẹ. Osẹbọ. Mummy Osẹbọ, wẹ vbe na ha ye. Ẹ ne kene iran wẹ iran yo, erha iran. Ọ iran rre erha iran igun. Iran rre iye iran igun. Iran rre ọtẹn iran igun. Vbọsẹ khian na ha? Nene emwi, Bros, ma vbe tie ẹre, ne iran wẹ iran ru. Ha? Wa tama ẹre, Ghana, ẹ na, ọ ma rẹn, I tie ẹre fi obọ ya mẹ ne ọ rọ. Irẹn vbe urha mwa, irẹn vbe ugbẹn mwa yi. Irẹn, emwi ọkpa ne u vba guẹ, ọ wa han kpa wa rre tama ọmwa. Mẹ ghe ọ na wẹ tama mẹ. Wa din lẹ kpa ba nian, I miẹn rhọkpa, u ma so yan gba, vbe ya gba emwa na dan, vbe owa mwa. So, ọ ma. La ọre, ọ ma vbe sẹ odọ ni. Ẹ vbe gu iran fi obọ amẹ ne ọ roro. Ẹ nọ. Ovbi ẹvbo na, ovbi ẹvbo. Hẹn. Hẹn. Imẹ vbe ọyi na nian wẹ, ọse ruẹ ni, ne ọse wo vbiẹ do ta ni. Ovbi ẹvbo na nọ, erha bẹ, erha yan owa ne iran ye, ne iran plaster ni. Paint nọ ba paint. Ẹhẹn, ye ke hi ba ya. Ugbẹn ne u yi nọ vbe tuan. Vbe gẹrẹgẹrẹ nọ rre, idun ne ọ gbọn rre, odẹ ọgbọn na da khian ni. Two flat vbe ototọ ni. Three flat vbe odẹ ne store wa rri ba ni. Nene ovbi ọyẹn ọse mẹ ni ọ bọ. Oko. Oko. A na wa rrie igue, ọmwa ni mu, ọse mẹ ọkpa ni vbe mu kpa vbe na sẹ, ya wẹ ne ọ gba rre vbe ye na. Idun nọ kpa, idun nọ gbọn ọdọ. A wa gbe ya boundary, a na kpa. Ọnii ọ be school ni ye vbe school ne ọ khua ni. Oko, mi wẹ nene emwi. Igho rrọọ. Na ọnii nian, nene ọse mẹ na na, Osanobua eso wẹ vbe irẹn ra, ọ ma ma ẹvbo ẹgbe iran. Ẹ o, ọ ma ẹvbo dẹ o. Awọ iran rre ya ye ọmwa vbe uwa, rre ya ye ọmwa vbe uwa. Ẹki na agbọn ya, na agbọn ya mu ọmwa ru ẹre ne ya fẹ. Ẹ mẹ ne ya fẹ mẹ wa vbe do ghe na wẹ a, mẹ tie ota ẹvbo na o. Ọ ma rẹn irẹn wẹ u fi obọ ya mẹ ne ọ roro. Afianma wẹ, afianma wẹ, wa wo emwi dan. Afianma ọkpa ne afianma wẹ, emwi ọkpa ne u guẹ, ne ọ ma guẹ ban ọre, wa khian kpa hin wa rre, u tama uwa, u din wẹ emwi. Ọna afianma afianma. Mẹ ọghọ na rẹn wẹ vbe tọ na ma mwẹ. Ọ ma mwẹ. Ọ i kọzọ lọkpa ne uwa kpa, ugun mwẹ. I vbe khian lẹga gbe. I vbe lẹga gbe. Rhunmwuda a fi obọ ye awọwọ wẹ ne u ku. Wẹ. I khian lẹga gbe mwẹ. I vbe ne iran ẹtin vbe. Ọ ma. Ya ye ye okherhe. Iye rre ẹvbo na, vbe ye kevbe ivbi ẹvbo na kpa ẹsẹ. Kọ, egbe ẹvbo. Ọ ye si. Vbene te wẹ i lotọ la ẹvbo ebo? I ja ye lotọ, iran fi odẹ nẹ. Wẹ ma dee. Bọzẹ ọna i so wẹ ima. Owowa. Gbe wẹ mẹ je mwẹ nọ, ekue ni kpa ye wa rre o, I khian ovbi ua. Owa ghi dia. Ẹmwata. Ẹhẹn, ẹhẹn. Iye uwẹ. Egbe wa wọ, ọmwa wa khu imẹ ye owa. Wẹ ma dee. Ẹmwata wẹ tama imẹ na. Odẹ vbo? Ah, e boyfriend wẹ ne uwẹ gha so wẹ ima. The boyfriend nọ ni? Ọtẹn mwẹ. Ọtẹn. Dọtẹn nọ hin. Ọtẹn mwẹ nian. Hey, ghẹ la ọla. Wa rhie orhiọn oyibo dide. Ma vbe ọtẹn mẹ, ẹmwẹ ọmọ ni ma gbaje. Ọtẹn kherhe gbe na, ibata mwẹ size la ọ. Ye kene je mwẹ gie mwẹ, so ma do asu. So mwẹ. Ine te ya de. So mwẹ ya vbe so wẹ ya de vbe nọ de so mwẹ. Ogheghe. Ogheghe. Sir. Vbọ sunu? U ya sẹ emwa sẹ umẹ, umẹ mwẹ, umẹ, vbọ khin? Osẹbu, egbe ne a ya wọ mwẹ nẹ, a i ta vbe gba agbọn wọ ọmwa. Ma ni si wẹ a ye. Iye mwẹ vbene I do mu egbe ẹvbo ebo, vbene I do a rrie ẹvbo ebo. Ọse mẹ vbe a khian rẹn, sokpan ọkpa nọ, irẹn wẹ make up mind mwẹ nẹ, mẹ nẹ ke ne imẹ rrie. I mwẹ ke ne I rrie. Ẹ te khian vbe loko ẹre a rrie ẹvbo ebo, ne imẹ ya lẹ egbe Libya. Ne I ya lẹ egbe vbe Libya. Vbene evba ni khọ sẹ na, vbene ọ rhie akọn sẹ na, ne imẹ ya lẹ egbe Libya a rrie ẹvbo ebo. Ne iye mwẹ na rẹn wẹ mẹ vbe ẹzẹ ma lẹ ẹvbo egbe. I la ẹzẹ, I khuẹ vbe ẹzẹ, I ru emwi rhọkpa vbe ẹzẹ, mẹ vbe sa mwẹ vbe ẹzẹ, rhunmwuda I mwẹ emwi ne I ye ẹzẹ ya ru. Iye mwẹ, ọ nọ vbene imẹ do fi ẹzẹ gberra a rrie ẹvbo ebo. Ya ya rrie ẹvbo ebo ẹ. Rhunmwuda, erha mwẹ tama mwẹ sẹrriọ, ọ khian wu wẹ, kemwikemwi na sunu, ne I ghẹ sikẹ ẹzẹ, ne I ghẹ khuẹ vbe ẹzẹ, a ma vbe te khian fi ẹzẹ gberra. Ọre rhunmwuda vbene I ya rre nọ, ẹzẹ ma vbe gbe mwẹ, emwi ne ọ ya mwẹ lẹ ẹzẹ evba ni khian lakpa. Ẹ te gbe erha mwẹ ya tama, ọ khian vbe wu, ọ na vbe ya bọ mwẹ odẹ. Iye mwẹ vbe rẹn sẹ vberriọ, ọ na tama imẹ, ne imẹ do mu egbe, ne I do mu egbe Libya, ne I do a rrie ẹvbo ebo. Vbe a ya ru wa? Vbe uwẹ na ya na, wẹ tama iye. I tama ẹre vbe iyo, I wa tama ẹre vbe iyo. I vbe tama ẹre ọ gha ho ne I do mu egbe ẹvbo ebo ne I ra rrie ẹvbo ebo, ọ ma ya yo, sokpan ọkpa nọ, ọ mu uwẹ lele mwẹ. Ọ mu uwẹ lele mwẹ, rhunmwuda ke ne u rhie a ye, erriọ evba ni yo ne iran ye. Kevbe wẹ mẹ vbe lotọ, I lotọ. Okẹ o, ẹ khian la, ọ gha wẹ vberriọ, ẹ wa la ẹrọ ya yo. Ọ na wẹ vberriọ, emwi nẹ ke ne I rrie. Ovbi mwẹ ne Mọse. Ogbọngbọn mwẹ, eliboku ne ọ khọkhọ ne uwẹ. Wẹ mwẹ wẹ gbe. Kẹi, vbene uwẹ wa vbe ru, vbene u vbe ru na, u ma unu sẹ vbe, erha mẹ wa do ye. Mẹ vbe ẹtin vbe si uwẹ a nọ rhọkpa. I ma ọni sẹ wẹ, ya sẹ wẹ, wa khuọ ne okhuo wẹ do rhie wẹ la, wẹ do rhie okhuo vbe la wa. I ma ọni sẹ wẹ. I ẹtin, emwi ne iran ẹtin ru. Mẹ wa mama vbe ekhọe na wẹ, iyo ne I ya khuan igho ni do a mwẹ vbo. Imẹ ke do rhie igho wa zẹ vba mẹ. I bọ obọ mwẹ. So that iye mwẹ ti do a ikpanke ma, iye mwẹ ti do a gu wẹ guan. Ẹ ti do at least, uwẹ wọ da fọn ye. Ọna wẹ ra mwẹ. Wa vbe iye mwẹ khan gba do a sinmwi iko na do a le evbare. Ọsẹbu, la wo wo ẹse mwẹ. Awa. A gha rria na. Ẹ te isi uwa ne ọ rhọkpa. Sẹ ne ọ ni ya khuan igho. Ide mẹ a vbe a khẹ mẹ nẹ. Ee, wa die. Kọ. Kọ. U ma di ugbo. Emwa eso te ta about what a boyfriend iran o. I, wa ghe transformation, wa isunu baba na. A gbunu gbe wẹ nọ, e girlfriend wẹ khian. O, e girlfriend mẹ vberriọ. I build relationship ma, I build. Upcoming girlfriend mẹ nọ, ẹghẹ a sẹ. Upcoming. Uwu orhiọn mwẹ friend wẹ yi. O boyfriend mẹ vberriọ. Uwu orhiọn mwẹ. Ẹ o, mẹ na wa ọghọ ọmwa agbọn hin. I na wa miẹn wẹ na wẹ ne I mu wẹ dede, mẹ ghe ta wa lala wa o. A wa vbe ma wa special dog. Ẹ o, wa mudia o. Don wa welcome by me. Mẹ wa khian mu ẹ. Ẹ o, ẹ tọ mu wẹ. Ifa. Edi ma te bọ ne gbe friendship. Egbe ma họ. Vbene I bọ mwẹ ne ọ kẹkẹ godo, na ti de lala wọn. La wo wo lele, la, la, lele ọtuẹn tọ. La, ya ti bọ mwẹ khian. Yi? Wa ghi iran na ko, u wa ya mwẹ dẹ. Ọtẹn mwẹ ya lele, rhunmwuda ọ ma rhie wẹ ye owa. Mudia hẹrẹ, ọtẹn na ka rere. Uwẹ. Ọsẹbun wa ha. Te a yan mwẹ ta ne ọ te fua unu ẹban. Uwẹ. U rrie Ghana. Ẹ, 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 ọsẹ wẹ rrie Ghana. Wẹ khian kpa si mẹ a rrie Ghana. Vbe emwi bi mẹ na tama mẹ ne I do mu egbe wẹ bo. I na vbe ya obọ rhunmwuda wẹ. Hey! Iye, I wa fo. I wa fo. U khian tama mwẹ u rrie Ghana. U gbe mwẹ. U gbe mwẹ, I wu. Eo! Okay, de ne erha mwẹ na wẹ mẹ na te understand na. Iye. Huh? Europe vbe Ghana ọkpa nọ wa. Hey! Iye o, iye o, eni wu mwẹ o. Iye, ọsẹ eni wu mwẹ. Ọsẹ eni wẹ tama mẹ a. Eni wẹ tama mẹ a. Wẹ ma yan ẹte dandan mu mẹ, ma wa khian rọ ya sota. Ẹ ti miẹn asi wẹ, rẹ ya ọzọ, igho ya khuan. Wa ya ọzọ. Okay, imẹ na sẹ Ghana ba nia, Osanobua do, I wa dọlọ yọ ọkpa gbe ifun mẹ, ne I ya fẹ fi werriẹ. I wẹ ne uwa dee. Vbe ọ ma ye vbe ẹvbo ebo nia, Ghana ti khuan ighẹ vbe ẹdẹ ọkpa ya sẹ evba. Vbe ẹvbo ebo, ukpo ma gba nia, ẹ ti miẹn ighẹ. Wa ya ru vbe Ghana. Okay, I khama. The company ni mu gbọ Ghana nọ na, a winna. Ghana ni iran na rhie ọmwa ya zigho. Iran rhie zigho vbe Ghana. Wo, ikpa. Ah. Uwẹ ke Ghana na mẹ khian do ya zigho. Iyo, erriọ ghi ru mwẹ o, I wu. Oghe na ya fẹ sẹ nẹ. Iye. Ena ya fẹ sẹ nẹ. Iye. Iye. Ọsẹ. Papa sẹ nẹ. U rrie Ghana. U rrie Ghana. Ọna gba. Ọna gba. Ọna gba rhunmwuda u mwẹ ke ne u rrie. U mwẹ ke ne u rrie. Awua. Awua. Ọni ẹ ti sunu. U mwẹ ke ne u rrie. Ikue. Ikue. U mwẹ ke ne u rrie. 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 So you try no understand. Gu mwẹ ko explain na. Ya explain na, wa understand. Ẹ na van nọ yi. U mwẹ vbe nu ya tama mwẹ. Iye, iye. Aya sẹ Ghana bọ kpala gbe before you know it, I wẹ ne uwa dee. Iye, ni ghi miẹn wẹ sẹ. Ukpa, ukpa. Ikhue Ghana miẹn vbe ọdọ. Ukpa. Ah, ọsẹ wa na, ọ mwẹ vberriọ na, ẹ. Ọsẹ vbene I wẹ mwẹ wẹ sẹ. Ọsẹ vbene I wẹ mwẹ wẹ sẹ. Vbene I wẹ mwẹ wẹ sẹ ọsẹ. U khian kpa sẹ vbe a rrie Ghana. Wẹ ghẹ kpa rrie Ghana, ẹ. Ya live here. Try no understand, la wo. Ẹ ti a sẹ wẹ, ẹ ti sẹ wẹ a. Kpa sẹ vbe a la wo. Emwi ne ima he sota yo ne ya khuan ye otọ. Ya ma ke gbe okhan na khuan, ọ lọghọ. Isẹ wẹ a ye. Ah, we try we understand. Isẹ wẹ a ye. Ẹ ya dọmọ a ya gualọ otọ. Okay, wẹ ma trust me ni. Iwe Ghana vbe wa yọ, I ghi miẹn wẹ wa kpa nẹ la ẹjo na. Igwe na solve problem. Igwe na ti solve problem. Ẹkpẹsẹ mwi a, la wo wo, ẹkpẹsẹ mwi a, la o. Owiẹ, owiẹ a tuo ne ọmọ khuẹ ne ovbi mwẹ, eke ne u rhirhi a ye, eke ne u rhirhi a ye ovbi mwẹ, iwinna ni ya koko wẹ, ẹko na ni ya mu wẹ, ukegbe na ni mu wẹ yi, obọ ni ya khuọ wẹ. Okhian na gbe, okhian na mu mwẹ. Emwi ne agbọn a ma ruẹ egbe ke ne u rhirhi a ye vbe mwẹ. Ẹdẹ ne ogie uwu gualọ evbare, u ladian ẹdẹrriọ, ogie uwu miẹn wẹ ya rhie evbare vbe mwẹ. Wa ye ọmọmọ, a ye igho ma, ikhuo egbe ma ke ne u rhirhi a ye, ma ma gbọgbọ ẹre evba, odẹ wẹ ọ sala. Owiẹ ne ovbi mwẹ, ọ ba sẹ ọ ba fa, ẹgie ọmọ, ẹgie ovbi mwẹ khian na gbe, ẹgie khian na mu, ke ne u rhirhi a ye, u la wo. Agbọn vbe gie ọmọ egbe ẹvbo ebo, ẹ na vbe mu owiẹ ne ovbi mwẹ, ẹ na vbe gie. Rọ mẹ na do rhie mwẹ ye usẹ na ne sẹlẹkẹ ne I ye na rre, ukpọn gba mwẹ kun nẹ, u ghi mwẹ ye fi ẹtẹ. Na, ne imẹ na vbe do vbe evbare ma ni wa mwẹ na vbe, a vbe do a tie mwẹ iye akate, la wowo. Emọ ya fẹfẹfẹ ne ọ ghi lẹ ẹgbo ni ya fẹfẹfẹ, gie iran sẹ odọ vbe ne ọ ma, ẹgie amẹ ne ọ gu, ẹgie amẹ ne ọ khuọnmwi vbọ. Erhunmwu ne I na ro owiẹ ghe ovbi mwẹ, ẹ i vbe na ne emọ ya ne ọ ghi rre ẹgbe Libya ne ghi, emọ ya ne ọ ghi rre isi, ẹ i na ne iran o. Lahọ, asọn ma bu iran va bun, ọ ba sẹ ọ ba van, wa la wowo. Wa ye vbe owiẹ ne ovbi mwẹ ya le ekhue, eke ne ọ rhirhi a ye. Orhu mwẹ ne I do rhie gie ọ ba sẹ ọ ba van na khin, ne ọ na nọ sẹ owiẹ ne ovbi mwẹ khian, vbene okhuo sẹ odẹ. Wẹ do khama ruẹ wẹẹ, zẹ vbe okhian ne I ka khama ruẹ nẹ, uzọla ne kherhe ne ọ dee na, ọ sẹ mwẹ ne I ru ima ekpa. Wẹ na Sunday. So, a wẹ Saturday. Uzọla ha la vbe akhuẹ. Ẹhẹn. Wẹ ma kpa. A wẹ do khama. Sẹ ẹdẹ Friday. A rre lele wẹ sẹ. Ye vbe ọghe Imade. Na gua ru ẹdẹ vbe arọ nọ rre ima. Mẹ de lele vbe owa. Ẹdẹ Orisagbe, owẹn ne ọ rrie oku, owẹn ne ọ koko ude. Asọn mwẹ rhirhi ne u ghe ọtẹn, orhunmwu mwẹ ni rhie gu uwa na khin, wa gia gbe mwẹ, wa gia mu mwẹ, ne ọ sua obọ khokho, isagiẹn ọ ya sa. Ya sẹ wa. Okay. Ya sẹ wa. Okay. Emwi ye mwẹ dia khọ mwẹ nẹ, izẹgẹ ya vbe a. Mẹ wẹ lead na 2-1. Mẹ a vbe rre nọ miẹn na gba 2-2. Ọ ma. Khian zẹ. Ọ ma. All right, cool. Bye bye. Oye. Oye. Oye, sẹ. Ọba bọ. Yo. Ni ya ye. So, wa rrie? Ya sẹ owa. Okay, okay, okay. I na wẹ ọkpẹ ni miẹn ọtuẹn sẹ. Ọ i vbe rhie ovbi ẹre kherhe dee, mẹ ya mwẹ kan. Ẹmwata nọ. Emwi ra na do travel. I, ovbi ẹ travel? Ọ rrie Ẹdo. Ovbi ma vbe ẹ si tama mwẹ. Ẹ mọ, vbene ọtẹn mwẹ nọ dia ya gie iwinna nọ. Ọ ma, I na kpe, ọ i wa rrie ovbi ẹghẹ kherhe dee, mẹ ya okẹn. Ẹmwata nọ. Ah, ovbi ẹ. Ọre, ovbi wẹ, wẹ do. Wẹ nọ cha nọ miẹn. Wa tọ. Ogheghe, ogheghe. Ẹhẹn. Ọsẹ vbo? Ọsẹ rre owa, imẹ da kpa owa ẹre na. Okay. Ọsẹ! Ọsẹ! Agbelokpia! Ọgba mwẹ ba wa kpa o. Ọsi e, ọsi. Ọni vbe sẹ ne ọ vbe ọsi. I miẹn ogheghe vbe odẹ ban. Okay, irẹn da wa kpa na. Ọ da kpa na, I ma rẹn kede. Ọ gha van. Ene nọ wẹ, ọtiọnrẹn vbe ori. Ọtiọnrẹn, owiẹ. Owiẹ, Asima. Ọ wọ rrie Ẹdo. Ẹ na wẹ, ọ ma te ta wẹ irẹn rrie Ẹdo. Ah, ọ wẹ rrie. Ọ ghe ne my brother. Wẹ rrie Ẹdo. Vbene ima wẹ wa guan na. Ovbi wa kpe odẹ kpo agha khian vbe egbe Kanu. Hey, eye! Ovbi rre Libya nia. Ovbi rre Libya? Eya. Avbe ta fọn wa mọ. Iye ovbi o. Ọ gha rre ne Arab khian do gha zẹ. Ovbi ma vbe tama mwẹ. Yẹn ma khama mẹ, ogheghe ọ khama mẹ. A ni kia na gu ọmwa gu ọtẹn mwẹ ghẹ, do ru yan wẹ a fọfua. Ovbi eva gue. Ọ vbe tama mwẹ nian, ẹ vbe rhie ru emwi. A kia na gu ọmwa gu, Osanobua wẹ so wa rre. Iye mu na kpa mẹ ni ẹko a wo wa la do deba na mẹ na rere fo. Ede, wo wẹ ni. Ye la, ye la, vẹ. Wo wa je. Ẹ o, e na ya rọnmwẹ egbe, ma rọnmwẹ egbe. Emwi gbigbe ne sunu vbe uwa. La, la, wo. Ẹ o, emwi ya rọnmwẹ egbe, I ma rhie lele egbe, ọ si na tẹ. Ọni ọna vbọ, ebe ne a ma, ẹ ma nẹ, wa sẹ odọ ne ovbi nọ lẹga obọ, iran, ovbi iran lẹga obọ. Ọnọna, wa zọ ẹre o, ovbi ovbi ya ne erhunmwu ne egbe. Wọn? Ne ọ lọ sẹ obọ o. Wẹ ọtuẹn, ichọchọ yo, a na mwẹ ne ose nọ. Ọ na mwẹ. Ee, iye mwẹ, ọ rhie ebo nọ, ọ na rhie ebo nọ, ọ na rhie ebo nọ, ọ ma ho ne ọ na mwẹ, ẹ na kpo ye wẹ ladian. Bros. How you doing, Alpha? How you, man? Iye ne ọ sẹ na. Kọ yi ma, kọ yi, kọ yi ma, kọ yi. Ma wẹ vbe de ma te bu wẹ de. Ẹ na hẹ wa. Ẹ, rhunmwuda ọmwẹ. Ọni ẹzọ yi ma, ya wu iyobọ nẹ. Ọtẹn mwẹ nọ, I wu iyobọ ne emwa ni bu nẹ, so ọni problem. Brother, la wo wẹ yọ amẹ gbe, la wo wẹ sẹtin zẹ egbe, amọ ni emwi ne ọ gbe. Oya ọkhan ma nọ. Egbe ma khuọ mwẹ. Mu ẹkpo mwẹ mu do arre wa. Emwi ya ke bọ na, papa. Brother, jọba rre. Asegbo amwẹ. Brother, o, nu ni de ya zigho, ẹ zigho. Wa le ro mẹ ọni ọkpa vbọ. Ee, ya le ro ya wa we fasting. Brother, wa gba, brother o. Fiẹre, fiẹre. Vbene a khuẹn emwi na nẹ, ivie na rhọkpa ẹmwẹ sa. Ivie ne ẹmwẹ iyobọ ọkpa nọ khian tighe ne ima ru wẹ. Wẹ ghe, wẹ wẹ mwẹ wẹ, ya tie ruẹ emwikemwi ne a miẹn wẹ oghọghọ. Sokpan ọkpa nọ, okhian na, te ọ ke ne a khian lahọ. Ivie gba na ye na lahọ. Ọsẹ, ya gha na erhunmwu nuẹn, lahọ, u gha ghe otọ rhie owẹ yi. Lahọ. Emwi ya ma, Osa wẹ nuẹn. Ọ ma, uwẹ vbe wẹ vbe wẹ, kevbe wẹ, ẹfe iyeke gbe mwẹ, ẹse emwi iran he lele okhuo rre, u gha sẹ emwi iran he, irẹn te wu, irẹn te wu ọse, ọse. Bros Mobile TV. Aigbe. Aigbe. Wa wi. Wa gualọ wẹ ne ya si, vbọ sunu? I wa rre dian, emwi rhọkpa. Wẹ ya yi. Te u ya rri evbare, evbare gan nẹ. Evbare? Iwinna evbare mẹ ye na. Ah, u ma rri evbare ne ovbi Adesẹ. De ne iwinna evbare mẹ ye na. Avbe ọse mwẹ ya fẹ, ya wa kpasọn mwẹ. Owiẹ vbe ẹdẹrriọ, wa vbe kpa, wa vbe ghe ọse. Ah. Aigbe, wẹ ọmọmọ wẹ hin? Eh? Ọmọmọ khian, a rẹn na biọ. Wẹ mẹ wẹ ọse eva gha khian, ọkpa kọn nọkpa. Levba sẹ evba, ẹ i khama egbe vbe a gha rrie Italy. Ẹghẹ ne a i vbe ye na ne boys na ye Ghana, ẹ i khama egbe vbe a gha rrie Ghana, ọnii wẹ so yi. La wẹ ne u mu fua, do wẹ vbe travel, wẹ koko igho ne uwẹ vbe ya travel, wẹ vbe khama ọmwa rhọkpa, ẹ vbe khama imẹ, wẹ ke travel. 'Cause a i nọ egbe, a i nọ ọse ọmwa. U sẹtin understand. U sẹtin understand. Ma kugbe, ma vbe iran na kugbe. Ma kugbe, wẹ mẹ vbe ya fẹ a. Ah, vbene a miẹn wẹ iran na do a mu ẹmwẹ lẹre, vbọ ye na miẹn mu azẹn ne ọ gha kpokpo iran. Ọni sẹ ọdọ mwa vbe tota ye ru owa, ọ na, iran lovbiẹ ke egbe before the next morning nọ kpakpa nẹ. Wẹ iran, wẹ nọ rhie mẹ họ. Ọni sẹ yo, Ẹdo ya rri evbare. Ọtẹn nọ gha. Come and eat your food. Wa le. Ema le. Ema. Ẹyẹn ma mu iye. Iye wa like ẹyẹn. Pepper them gang. Ọmọ ẹ. Imọto nọ, imọto nọ na, gha reverse nẹ. Eo! Eruje. Wọ wa rre owa vbe ota na na. Imọto wẹ la reverse nẹ vbe ore. Ọ wẹ ne I gha rre owa. Lare, de nọ wẹ, ọ sunu da wẹ. Ọ wẹ mẹ nọ ta. Ẹ o, lare tu wẹ amwa na. Sigwo, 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 wa do gu mwẹ ghọghọ ne amwa. Sẹ vbe iye di ma, ọkhọrọ, ọkhọrọ muẹn nẹ. A ma kọ nuẹn. Vbe okhuo tama unu mwẹ? Ẹ gu unu mwẹ. Unu gba khian wẹ emwi mẹ vbe ẹvbo na. A ma kọ nuẹn. Ọsẹbun nọ. Ọ wa ma vbe agbọn. Iran ni zẹ ebe wẹ good of you. I, Ọsẹbun ọ mu ẹko nuẹn. Ọ wa ma ọ tọ ekẹn nọ ye. Ugbẹn vbe I miẹn ne avbe Ọsẹbun mu ẹko nuẹn nian, ọ rre owa nian, ọ la ẹgbẹe ẹvbo ne ọ rhie vbe odọ. U wa lele emwa ne u gu ye. U ya khama iye wẹ Ọsẹbun ọ si wẹ okhuọn ladian, ọ ke kpa. Wẹ vbe ni kha? Ah, iye na ghi vbe la yẹn. Ii, vbene I ta sẹ, u yo fi obọ ye uwu egbe, vbe obọ Ọsẹbun. Abiọmọ ne a mwẹ iro gia vbiẹ. Ọ ma ye ya ya bu. Titọ mẹ ni ẹmwa nọ. Abuenude, ye ru gbo fian ma. Heu! Uyinmwẹ, ẹgiẹ. Oya. Brother. Mẹ nọ. Tama ẹwu mẹ tobọ mọ rre. Mẹ a ghẹ ọkhọkhọ ni o. Tama ẹwu mẹ. Okay. Wẹ nọ a? Kọtẹ. Yo. Kọ wẹ. Ure. Ojo. Yo. Ah. Ne uwẹ na wa rhie obu mẹ vbe na, e ya kue ma yi. E ya wa ma yi. Levba sẹ evba, a rherhe miẹn ọfiotọ vbe avan. A vbe miẹn ọfiotọ gbẹn so, wa khuẹ fua wo. Bẹghe e. Do ghẹ na wẹ mẹ ọkpa wa rre owa. I do agba omiọn, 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 vba ni na wa. Ọmwa ọkpa gha ikpẹgbe vbe owa gbẹn so, wẹ ọkpa do, wẹ ọkpa rre owa. A do a zi odan. Ẹmwata gbe. Ẹna wẹ ọma ni wa vbe kuse dian. Ena wẹ ne ovbi ẹvbo ose ya. Travel, ẹwẹ na wẹ do miẹn mẹ vbe na, irẹn wẹ u karre. U dẹdẹ karre owa vbe yeye. Ẹ vbe, ẹ ni. A vbe na vbe ghẹ vbe nọ. Vbe ghẹ e. Ọ ma ghẹ. Ẹ o, mudia nẹ o. Ovbi ẹvbo ose te iran gele wa kpa vberriọ. Ẹ o, iran eva na, iran gele wa kpa, iran ma vbe tama mwẹ wẹ ghe emwi ọkpa. I kha re, I kha re na, rhunmwuda iran na kpa na. Ẹwẹ na i yi mẹ rre vbe ẹdẹ na. Ọ ma ghẹ. Ọse ma vbe wẹ ye khin. Ẹ wẹ ima ke miẹn egbe. Ọ lọghọ. Iran na i travel na nian, ẹwẹ na i vbe do miẹn mẹ vbe na. Ẹ o, ne ọ sẹ ne mobọ wa rrie owa wẹ. Anytime a wa sẹ emwa na, erha mu sua wẹ ẹbọ ne ọmwa. Ẹ o, wẹ a must ghe emwi ne ọmwa ni. Ẹyin, wẹ rhie aro kẹ ma. Ne ya fi egbe a, wa fi egbe a, you die throway. Ọ siẹ. Ọ siẹ. I wa mu ọkhọ kherhe ye akabọ ban. Ọnọna ye rẹn na, tai, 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 tai. Ya gba ya ya wẹ ga yi. Ọkhọ. Iri ọghe ogun. Owa, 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 ẹni ma ya wo ogun. Nẹ, ni jẹ Osazuwa mu mẹ mwẹ. Ẹ nọ. Obọ ya te gbẹ na, ọ te gbẹ wa. Okay, nọ, wa ya wo ogun nọ. Ye, la wo wo, ero ma de ro wa. Di tu gbe ọkutọ ba imẹ, ẹ mẹ ta, ẹmwẹ mẹ ta na, ma ne resource, mẹ vbe nọ la. Ye, la wo wo, ẹ gui o. Ọse bu ọ ya mẹ rre. Ọse bu ẹ rre owa? Irẹn rre owa, imẹ du mwẹ ne ba ghẹ ne u ye mẹ ne I ya tie ẹre, la wo wo, ye u ẹ gui. Ete ni fo mwẹ rhie. Ma ye ẹmwẹ. Ye tu miẹn uwu ma de yan, ọ rhie enu ọ vbe ye. Te ni fo mwẹ rhie. Ọ ma ye, la wo wo, ọ gha tie wẹ. Ye emwa na do tie mwẹ, ne imẹ ke na gu ẹre guan, la wo wo ye la. Ya ye emwi rhọkpa. Ye, iran mwa. Ah? Iran mwa sẹ. Uhan mwa. Ọna ẹ oreghe. Mẹ nọ ye, mẹ nọ oreghe. Oreghe, ma, oreghe na tie wẹ ni, ma emwi na ya kha. Mẹ nọ ye, oreghe nọ. Oreghe, ẹ emwi ya na ma. A tie wẹ. I, unu wa họn wẹ ovbi ọ rhie ehe ya khu igho rre. Ọ ne uwa lẹ a dee. Wẹ u do kha wẹ, ughanghan, ughangan. Igho ne imẹ ya gu ọdọ ni, ima ye gu ma te do emwi ne ma rhie evbare, ẹ i nọ. Ẹ i wa rre ne ọ do kha ughangan, ughangan. Dọmwẹ. Ẹ o, wẹ ne, ne I ya go tie, asọn, afa. Oghe, oghe, yo mu ne, mu ne, mu ne, sikpo gho fukpẹ ye. Yo. Anyway, ovbi a ru owa. Dẹ rẹ ọmọ ko nuẹn, ughangan. Hi? Oghe, wẹ ne imẹ kpa ya fẹ, mu osiba ni ga yi. Wẹ ne ọhọ otọ, iran ba lu ẹre yeke, iran ba lu ẹre. U do kha wẹ, ughangan na, ughangan, ughangan. Dale, dale, wẹ wẹ ne yu ẹ. Ẹ wẹ mẹ. Uwa! Nọ ne ya khuọ vbe ne ọ ye odọ ni. Ẹ vbe ughangan. Ne ọ kẹkẹ ua na, wẹ ne ọ kẹkẹ yo ẹre na. Iye agoto asọn agoto afa. Omi ẹre owa. Yẹ ne ọmọ na ko nuẹn. Yẹ ne ọmọ na ko nuẹn. Ughangan. Ma bule. Ẹ wo bu ko dede. Ai wa ọ wi ẹghagha. Ẹ wo mọ yan ẹ. Wẹ ma dee. Wẹ ma dee. Je. Wẹ ma dee. Ma. Ẹgun mwẹ miẹn wẹ, etẹn ni phone number, ọghe ovbi iyuẹ, ọghe Ọsẹbun. Ẹgun mwẹ miẹn rhie na, ọmwa rhọkpa rhọkpa rhọkpa. Iya. Ọnii vbe de mu. Ya si gba vbe fi ẹre ne ima ma ni, ẹ rhie ne iran. Ya sẹ egbe vbe iran tie ẹre, oreghe ke iye, ẹ rhie ne iran, ẹ rhie ne ọkọmwakọmwa, ẹ rhie ne ọkọmwakọmwa. Telephone number ruẹ, ọse. Ọni wẹ ba ti mẹ ba. Ẹ. Iwinna number I wa vbe nọ, gia ba gie owo na. I tama ruẹ nẹ. Ẹ rhie ne ọmwa rhọkpa rhọkpa. Kọmwakọmwa rhie ne ọmwa rhọkpa rhọkpa. Ọma, ọma, iyo, iyo, iyo. Ẹ wẹ I tama ruẹ. Ọkpẹ. Ewo, Ifo. Ẹ o, Osanobua, ẹkpọnna ne mẹ vbe gbọmọ. Vbọ guẹ viẹ? Ọmwa ọse bu ikete ne a ya miẹn iye, ne a ya tama iye vbe ovbi ẹre na mwẹ ko ovbi ọmwa ne ovbi ẹre, ọmwa ovbi ẹre ọ yan mọ. Ọ vbe rhie wẹ egbe fi owẹ la, ọ wẹ iye ọmwa ovbi ẹre ọ yan mọ o. Iye ọse bu wẹ ovbi ẹre ọ yan mọ. Ma miẹn vbe tama wẹ ke do a de yan vbe ighe wẹ, kieke evba ni rre, uwẹ hẹ orhu gbẹn. Ma bẹghe nian ghẹ, a si ovbi ọkhọ rhurhu rre, ọ rhurhu iran wa ni iran yi. Ghe mwẹ ni, ghe wẹ nian. Ẹ viẹ. Ẹ viẹ. Ẹ vbe ya ye ẹzọta. Ba wa miẹn wẹ ọ ma he khian guan na. A wa fẹko wa mu dodo otọ. Ọ wa imẹ si piọn ẹn ladian. Ọ wa piọn egbe wa fu wẹ rre. Ah? Ẹ. Ne I ya mu ako na yi. Ọ wa mu ẹn. Akhua. Akhua ye idanwọn. Mu ẹn. Idanwọn. Idanwọn. Ẹgui. Ọmọ na ọ yi mẹ vbe ọse bu kugbe. Ẹgui mwẹ. Ọmọ na ku vbe kugbe ye imu ẹ ya ọmọ ya ọse bu a gui. Ẹgui mwẹ ghe ọsọnọ wẹ. Ọmọ gọ vbe mwẹ. Ọmọ gọ o. Ọvbokhan. Ọse bu ne ọ ghe ni ghi ye o. Vbọ ye? Vbọ ye na? Wẹ i ye? Wa rre owa. Ah, wẹ mẹ emwi ne ọ sunu ẹvbo na. Vbọ sunu? Oghe ọmwa. Iye, ẹ mu ẹko nẹ. Ọ wa tie ẹre, Ọsebun. Ẹhẹn. Ọkpa rrie dọ mu ẹko ye obọ, ọ rre owa. Iye, iye mẹ. Ọ̀rẹ́, iye Ọsebun wẹ nọ, oghe ilẹ yan owa. Iye. Wẹ mẹ miẹn emwi, wa jọ ne u ya ya wẹ. Ya wa yo. Ijo nẹ. A wẹ ne u sẹ evba. Ya wa yo. Iye mẹ gie mwẹ, gie ọkọ sẹ evba. Ebo ya te ma koko a khian. Ya khian, ya ye. Oye, vbọ sunu? Lele emwi rhọkpa yi, ah, te ọ gu ima guan, gu ima guan. Wa uwẹ na, ọmọ mama hian. Gu ima guan, emwi sunu. Dede ne uwa ye mwẹ Ọsebun sẹ. Ọsebun. Yi, mẹ mwẹ fọn ma wẹ ta ẹmwẹ ọmọ. Ẹ, uwẹ na do a nẹ ma na. Iye je nọ mwẹ fon ne kherhe. Iye ẹ mwẹ ebe ne vbe a contact ẹ. Kakabọ, kakabọ. Iye wẹ a bu nian. Ẹ, I te bu iye, ne a ya tama ẹre ovbi iran mwa ne Ọsebun. Wẹ ne ọ la owo, vbe iyo ni gu Ọsebun guan. Vbene ọ ba ghẹ nọ, ne ọ rhie mwẹ ne imẹ ke na tie ẹre, tama ẹre emwi ne I ya ghi ye. Ẹre na ya mwẹ ye owa ẹre, ọ wẹ iran yan mọ, wẹ ovbi iran yan mọ. Ikpia ni lele ẹvbo na, iran mu ẹko mẹ ne I ya bu iran. Vbene iye ma vbe rhie unu ẹre ni, u ma nọ ọtiẹn ne okhuo. Ẹ to ghe ovbi ọhan ni. Iye Ọsebun ọmwa agbọn o. Ovbi ikpia ne u lele ẹvbo na. Osanobua kpa rẹn wẹ u lele ikpia ni ra. Yes. I ma wa rẹn wẹ Ọsebun. I gha ghe ruẹ ban. Ewu a ta Ọsebun. I gha wẹ Ọsebun wẹ ghẹ viẹ. Ẹni Ọsebun tama mwẹ. Ọni sẹ, ọmwa Ẹni Ọsebun tama mwẹ. Ọsebun ma tama mwẹ vbe iyẹn gha abandon mwẹ, ọ ma vbe iyẹn sẹ vbiẹ ẹre. Ọni sẹ nian. Ẹni Ọsebun tama mwẹ. Ubẹghe. Ọ ma wẹ irẹn ghi dee. Ẹvbo na, urhu wẹ rhiẹnrhiẹn egbe vbe ve. Ọni sẹ ghẹ ghi viẹ. Ma ru ma te wa rre na, ma i dẹdẹ ye ore ne ma miẹn. Ma wa bu iye Ọsebun rrie owa. Ma tobọ ima ya tama ẹn. Ma tobọ ima miẹn number, ẹ worry. Ọ rrie ni. Ah? Lare. Ma tobọ ima vbe rhie nene number ma rhie guẹ owa. Kọ, ẹ i viẹ, khian mẹ ve. Kọ. Johnson. Kaye. Kaye. Kaye, yes, see. Kaye. Come. Kaye. Come. Yo. Kaye. Kọ, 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 kọ. Wa kha ẹ. Ẹ o, ẹ o, ẹ o, Kaye. Kaye ma. Phone ọdọ yọ. Telephone mwẹ, ọ rhie. Hai. Ẹmwẹ telephone. Ẹ ma ma vbe gbọn ye de. Ẹhẹn, ma na gbọn vbene telephone wẹ ni ke ya. Reason ẹ o. Egbe wa vbe gbọn ye, wa vbe gbọn nọmba. Ẹ jọta, gbọn nọmba 0. De nọ ni. Nọmba ẹ. 7. Ẹ ni egbe sẹ. Ma wẹ, ma wa call ẹ, ma wa tu ẹ. Mẹ phone nọmba sẹ, telephone mwẹ rhie. Hah? Ẹ o, madam, wẹ mẹ ni ma ta nẹ, wẹ egbe vbene phone wẹ vbe rhie nẹ, ọ kẹ ya gbọn ye. Ọ gua gbọn ye ebe. Gbọn ebe o, ija. I ma gbọn ebe. Madam, do a rhie nọmba, rhie nọmba. Nọmba ẹkan, wa vbe tu wẹ nẹ. Ah. Ẹ o, lare. Wa wa tie, wa wa tie. Mu agbe, wẹ mẹ mẹ vbe na. Agbe, wa agbe. Agbe. Agbe ban. Lare. Uwu wa uji. Mo uji. Wa bu uji ala egbe ban. Saloba mẹ la, madam ero yẹ mẹ. Ji, I wa bu uji ala egbe ban. Uwọ. Na, a ku na ya tete ẹsọ. Ma sure. Wẹ ne wa si. Ọdẹ sọ ẹ, na ti eji ma nọ. Ẹ, ne wẹ wa si rio wa ji. Ọ mẹ ujo vbe ọrọ egbe. Ọdẹ sọ ẹ o. Ẹ, wọ bi emẹ mẹ, wọ bi emẹ mẹ. O bu ẹ ọ ẹ ra. Madam, wa rhie ima o. Iye mọ balẹ do. So, owiẹ ọ wa kpa nẹ na? Awo owiẹ rrie owa. Ah, ẹ o, ẹ o, ẹ a ta ghe madam, I to ghe, I to ghe, ọtẹn mwẹ, I to ghe. Ah, ah. So, erriọ ẹmwẹ agbọn na wa sẹ. A vbe họn nian ghe ma i vbe rrie owa. Osanobua mwẹ wa emwi dan. Ah, akpawẹ mi wu emwi a gha rẹn vbe owo na mẹ. Ọ da mwẹ, ọ da mwẹ gbe. Ya wẹ ẹmwẹ owiẹ na ma da mwẹ, I to ghe. I to ghe. Ah! Ẹnẹ kherhe o, wẹ ne ẹgbo na kan sẹ. Okhuo ni o wicked gbe. Ekhọe ẹvbo egbe gbe. Wẹ ne ẹgbo wa kan sẹ vbe ẹghẹ na. Oduẹ ẹvbo egbe gbe. Wẹ ne ẹgbo na kan sẹ. Ọ ma ye mu ẹgie ẹgbo. Ẹ ma ta nọ. Ẹ ma ta nọ, ẹ ma ta nọ. Ọgọ wi. Hey! Hey! Iye wicked gbe. Ọkpa kan ni ọmọ ẹ. Ẹhẹn. Ọmọ dọjọ. Ọ vbe ma ye de. Ọmọ dọjọ je vbe ya wo ọmọdiọn. I pray. Ọmọ. Wa ni la ye ge sọ gha vbe owiẹ. Eo. Iye vbe owiẹ wu vbe Libya, Osanobua. Owiẹ wu Libya. Wẹ kan uwẹ. Iya. Owiẹ ha. Owiẹ na wu vbe Libya wọ gbẹ. Igbe ni rhulẹ sẹ vbe agbọn ya rre evba ni. Wa ya ru. Yọ ya tu ije. Ọ ma wẹ rẹ ọgọ fi o. Uwan. Owiẹ wu vbe Libya, rhulẹ khian. Lare, a o vbe mwẹ ọlọghi iye. Ọ na mu ọmọ gie egbe Libya. Mẹ ma dẹghe egbe Libya. Ovbi iyuẹ ghẹ, Osebun ẹre owa. I ma na wẹ ne ọ rrie egbe Libya. I ma dẹghe egbe Libya. Jẹjẹ nẹ ghe vbọ nọ na la wo. Ha? Gẹgẹ sẹ vba. Wẹ lẹ la wa. Uwa lẹ la wo. Kẹ, ewu ma de, uwa gberra emwa na. Ha? U yo do owa. Ẹ la owa na o. Ọma, ẹ vbe wẹ mẹ ne ọ tama wẹ, ne ọ wẹ vbene ikpa wa. Baba, baba. Owiẹ wu, ota wu. Owiẹ ọkpa wu. Emwi agbọn na mwẹ nọ ye. Vbene egbe Libya na kan sẹ, iye owiẹ na sẹtin ye miẹn mind, ọ na gather liver, ọ na ye mu owiẹ, ọ na mu owiẹ egbe Libya. Ọ ma sunu nẹ nian. Owiẹ ma wu nẹ nian. Dọfo. Ọ gualọ igho. Ọ ma sunu nẹ. Iye owiẹ ni ugbe. Iye owiẹ ugbe. Hai! Wa gbe owiẹ. Ọ wiẹ ọtẹn wu. Wa dẹdẹ owiẹ. Awo mẹ sẹ vbene ọ kpa wu mẹ eva wa kpa nian. Ọ ma sẹ owiẹ. Owiẹ, owiẹ ma gbe. Ima eva kpa wu na wu ọ, iran ẹdẹ viẹ. Ne ọ ya da mwẹ kakabọ. Ma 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 gu vbe ẹvbo na. Owiẹ, ọ si ọfu rre yọ. Okay. Hai! Ọni wẹ miẹn vbọ a? Wẹ miẹn wẹ a gbe ofiotọ. Ọ i gba gbe ofiotọ, wa fi wọn ọkpa fua. Ọmọ ni vbọ. Ni kẹre, ọ wẹ ne ima mu. Hello. Ọkpa ne owiẹ ma. Bakọ. Ovbi ọma ẹkue ke ebo khian. Ẹ o, wa khama mwẹ wẹ emwi ne I họn, ne ọ kan emwi uwu owiẹ, ọ wa tama na. Iye mẹ ni ma i tama yi. Eke ne ẹmwata nọ. Iya, okay, emwi rhọkpa ma sunu, ma eva wa do tota ma do a viẹ evọ hẹn ma. Erha uwẹ ma wu. Eh? Ọ sunu nẹ, ọ sunu nẹ. Ẹ o, owiẹ mose egbe nọ, ne ọ wa wu vberriọ ni. Ee, a wu wọ wa kpa nian, orhiọn rhie ima re. Iye. Ma rhie ima ya viẹ. Ọ ghi ye vbe odọ mẹ te rrie. Wa ye yo, wa ye yo rhunmwuda evba ma je sin. Ne a do ye na miẹn vbe ugbẹn eso wẹ, u ma dẹ sẹ evba wẹ a khian. Iye wa sẹ odukhun, ọ do di mu wọn to gbi. Ọ wa sẹ odukhun, ọ do gbi. Vbene wa ya vbe egbe ni, rre wa ya de otọ. Ọ wa de otọ, wa weghe. Igbi. Ọ do fi ọmọ na wẹ a wa, okhuo ni sẹtin vbe do wu yi ma o. Vbe ovbi ẹre da wa vbe wu. Ọ yi ma de ma, ma ko do a viẹ egbe ma. Wẹ vbe yo ne u vbe ya tu iran. Wẹ i rre, wa do vba ma ma na ni. Ma do si ma khian mu ko yi Libya ẹ. Ẹ o, ovbi ẹsẹ ti wa wu vberriọ. Ovbi ẹsẹ ti wa wu vberriọ. I ma mu ko yi evba. Arabu, Arabu, Arabu ne ọ gbe owiẹ ne a rẹn. Iye mẹ, mẹ. Okay. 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 Owiẹ, owiẹ, wa ghi ye na, wa ghi ye na mwẹ ọmọ. Eo! Otu ni ọba jejeje o, ya vbe tie kere ye na. Emwa rre evba, ọ mẹ ne I la, ọ la wẹ ẹvbo ebo. Ya vbene I vbe wẹ, vbene I wa mwẹ vbe wẹ. I mẹ kere owiẹ ne ovbi mwẹ ghi ye. Owiẹ! Owiẹ ne ovbi mwẹ o. Owiẹ ne ovbi mwẹ. Owiẹ ne ovbi mwẹ o. Ọmọ ọkpa su ya vba ne ovbi mwẹ. Eo. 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 Okpia mwẹ obọ vbọ, okhuo gha mwẹ obọ vbọ, obọ ne ọ biẹ ẹkhu vbe ẹkhu gba ye ẹre. Orhiọn gbẹlẹzẹ yin ovbi okhuo ya ye iran khian. Okhuo ne ọ rhie ovbi mẹ ni, ẹgbẹlẹ bia. Ọmọ ne u kie oya o, owiẹ ne ovbi mwẹ o. Eo. Ọmwaikọmwa ne ọ rhie avbe obọ vbọ, ke ne ọmọ sisi ya fi vbe ọmọ, ke ne ọ ke dia wẹ, orhiọn gbẹlẹzẹ yi iran khian. Owiẹ ne ovbi mwẹ o. Hey, wẹ ma dee. Ah, Uyi, wa dia? Aye se. Oye, wẹ gua tuọ mwa. Camera boy, wẹ ni wa photo boy, wa nọ. Ẹ ma dee. Uwa te wa dee na. Ah, tabẹrẹ. Wa o, ya dẹdẹ mwẹ. Nọbọse. Vbene u rhie mẹ ne I miẹn eke na kọlọ, wẹ sẹ evba wẹ gba hin vbe ẹghẹ ni. Ẹmwata gele ni. I te ka mọ rẹn. Iye mwẹ na wẹ ọ gha gu mwẹ ya ya gha na sọlọ ebe ne ọ gha dee. Hai! Iyuẹ ni ru gbe o. Ah, a ma wa vbe nọ ẹmwẹ ẹdẹrriọ, wa vbe ta. I wa te ya nọ ẹmwẹ. Wẹ ma ka mẹ ye uwẹ na. Ẹreri mẹ mu ẹdẹrriọ. Ẹmwẹ na. Iya. Ọ. Ọni mẹ te, rhunmwuda gie a rrie owa. Wa sẹ nọ lọ ghe egbe. Ẹ ne kherhe. Ọ ma o, ya zẹkpẹ. Ya sunu ọre vbe odọ. Hai. Imẹ ke mẹ na miẹn ọtẹn ọtẹn ọna. Call daddy. Call daddy. Ẹvbo ma dee. Call daddy. Vbọ ye? Ọ ye sẹ gbe do kpokpo vbe ọrriọ ogieva gie ogho na te ya tama. Gu mwẹ guan. Daddy, emwi de wọn ye ya mẹ rre. Wẹ I ka vbe a ta lẹ ruẹn ma wẹ ẹghẹ ne ọ ma kpẹ gbe na. Udan ẹ rhie nene, vbene a gba ghe rria ghe ye je, iye mwẹ ma ọni irẹn fi werriẹ. Na mẹ a dẹ wo obọ mwẹ wo egbe wẹ mẹ nẹ. Udan ma ọni irẹn fi werriẹ vbene a gba ghe rria ghe ye je. Egbe iye mwẹ wọ mwẹ nẹ. U ke dẹ ẹmwẹ obọ ruẹ wo, ya ru ne ọ wẹ ọtẹn eso. Iye ruẹ na, ọ ma wẹ ne u ya gbala mu ghẹ, ọ wẹ ne u ya ra. Ọ ma wẹ ne u ba ọmwa oghe. Ena ya la ye uwu emwi na ya rre. Mẹ tobọ imẹ a tie obọ sẹ uwu wẹ, ude ne iye ruẹ bu ẹre, ude esi nọ. Bọe, emwi ne ọ wanrẹn tota dẹghe. Ọvbokhan rẹn rhunmwuda, ẹdẹghe. Ẹmwata ni khin. Ena ya ne imẹ ta na la ye uwu ude na bu emọ rere. Ne I kẹre ne ọ ma nọ. Ọ ma, emwi ne ọ te vbe yi mẹ vbe ya ta na, wẹ I tama ruẹ, ọ te vbene okpia ọ ke kpa rrie dan na, na wẹ ọ mu ẹko ne ọvbokhan okhuo ọkpa vbe uhunmwu ẹre vbe odọ. Ọnii na wẹ ne I rhie phone number ọtẹn mwẹ ne irẹn je mwẹ wu sa, wẹ ne irẹn rhie number ovbi irẹn ne ọmwa rhọkpa. Egbe wẹ mẹ, a wẹ imẹ ghi nọ vbo, vbene irẹn wẹ na rhie iran gha wa. Egbe wẹ mẹ nẹ, mẹ i sẹtin ọnọna. Iwemade, de iye ruẹ na wẹ ne u rhie number ne ọmwa? Ọ mwẹ emwi ne ọ si ẹre ne ọ na wẹ ne u rhie number ne ọmwa? Iye ruẹ ẹre nọ, wẹ ebe ne ọ wa ta vberriọ wẹ ne emọ ghẹ mu ẹmwẹ ye rre iran vbe iye iran obọ, ne iran vbe fi iran mwẹ werriẹ, ne iran miẹn na mwẹ ẹdẹ ne ọ tan vbe agbọn. Wẹ ghi zin egbe, u vbe a na erhunmwu, u mu iye na, u na vbe rre uwu ne Osanobua ne ọ mu ẹre ghe odosa. Osanobua fi ẹre khẹ werriẹ, rhunmwuda iye uwẹ na nẹ, mẹ ma miẹn vbe church dẹ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, daddy. Ko khan do a khian. Ọ ma, daddy. Mẹ mẹ ya rrie church ne de Friday na. I miracle service. All night. Iyo, daddy. U rere o. Iyo, daddy. Make na lele iran vbe church. Wẹ sẹ, daddy. Bye, ko. Iran zẹ kpẹ o. Ẹhẹn. Wẹ sẹ. U yu ẹdo ma o. Scenery Blacks, AKA Everything Blacks. Music Box. Wa danmwehọ mwẹ, ivbi Ẹdo ne ọ gho mwẹ. Wa do ghe ọse mwẹ ọkpa, ne I te ne egbe mwẹ ma o. Ọ ghi ke emwa kpa, ọ na ya tama ẹre ọvbehe. Mẹ keghi ya ro vbene ekhọe mwẹ ye ghe rriọ ghi rẹn ye. Ọ ma ghi gu mwẹ, a ghi sẹ ẹdẹ miẹn ọmwa ne ọ ye vbe ekhọe ọmwa. Ọmwa ni mu orhiọn yan o, wa ma do ghe, ghe ọ fuẹn ọmwa orhiọn nẹ. Ọmwa ni mu ẹtin yan o, wẹ ma do ghe, ghe ọ fuẹn mwẹ ẹtin nẹ. Ọmwa na ja oyi, wa gha mu ọmwa yi igbinna rre, ubi ọ ghi gbe ye ọmwa o, ukpẹ vbe a ghi sẹ evba o. A ma he fi ekpa na, I ghe vbe a rhie egbe iwe, a ma he sẹ Ẹdo nian, I ho wi nẹ o, Ẹdo. Eke ne ọ khia mwa nọ, agbọnmọ mwa re o. Eke ne ọ khia mwa nọ o, agbọnmọ mwa re o. Emwi ne ọ wọ mwa nọ, agbọn ya gie ọmwa. Ke ọ rhia wọn mwẹ, ọ ma wẹ ne a ghẹ mu irẹn mu wọn mwẹ kua. Te ọ khian fi ọmwa ni san re, ẹ ghi lele o ghi san rrọọ. Ili uwu ighogho zẹ ebọ ọdọn, ena ma rre ne ọmwa gbe, ọ ma rre egbe rre ọmwa, ọ rre egbe iye ọmwa, agbọn gha vbe enu sẹsẹ, ogie ghi wa kọ, a deghẹ Osa na i ru ọmwa, a wẹ te uwẹ ya rrie asigho, agbọn ma ghi yere. Agbọnmọ wa re o, eke ne ọ khia mwa nọ o, agbọnmọ wa re o, emwi ne ọ wọ mwa nọ, agbọn ya gie ọmwa. Eke ne ọ khia mwa nọ, agbọnmọ wa re o, eke ne ọ khia mwa nọ o, agbọnmọ wa re o, emwi ne ọ wọ mwa nọ, agbọn ya gie ọmwa. Ẹdo ne ọ mwẹ ye obọ rere fe, ba mẹ ne ọ mu yan mwẹ zabọ, te I gha ke vbe mu yan hu o. Iyobọ ma ya sẹ egbe ya re, ọnọna nọnọ ya da mwẹ o. Agbọn gha miẹn ghe ma fe, a i ya ta wẹ giẹ. Eni iran na mianmian ghe ne ọ mwẹ iyobọ rre ọrere fe o. Baba rhie iyobọ mẹ, iyobọ wẹ nọ ni imẹ ghi khẹ. Osa mwẹ rhie iyobọ rre, iyobọ wẹ nọ ni imẹ ghi khẹ o. Otọ ẹse ne agbọn ru ne ọmwa, wẹ ma ghe ghe ọna ghi fu egbe. Ọse! Hey! Kọye. Ọse! Ẹ wo ba do. Ẹ wo. Ẹ, Kọye. Abo khian o! Abo. Ọse! Imade o! Imade na kẹrẹ ye. Kọye. Ọlọmọ tiẹ. Ọse mẹ na rre do wẹ. Marriage. Ọ rrie okhuo. Ẹ baba. Boss. Huh? Hey. Kame gu ma ni ya rre ya khuo. Igho na, wa ka ya degbe ni, ya khuo, ya rre ya khuo. Ah, ọse. Ọse. Hey! Hey! Oh, Baba, wẹ sẹ o. Wẹ sẹ, Baba. Baba, wẹ sẹ. Baba, wẹ sẹ. Emwi ne imẹ nọ sẹ owẹ. Emwi ne imẹ nọ sẹ owẹ. Ukhu egbe mwẹ ne imẹ nọ sẹ owẹ. Osanobua mwẹ wẹ. Ọmọ ọfan na, wẹ sẹ, Baba, Baba, wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Uyọ wẹ kpọnmwẹ wẹ, wẹ sẹ egbe mwẹ ọse. Wẹ sẹ egbe ọse ọ, ne ọ vbe lele ẹre na. Ọwọ khan rhie okhuo nian, okhuo nian gu ẹtia o, ọmọ mẹ ghe ya wẹ. Baba wẹ sẹ, Baba wẹ sẹ. Ẹ ma de ro wa. Oeghe. Oeghe. Ma ya yi wa kparo wa na. Lala rre ne u gia khian. Gia kpa. Awa wẹ gbe ade. Ya khian wa kparo wa. Kọbi mẹ, dẹdẹ nu rre. Iwa de na ye. Ee, u miẹn vbe uwa mose hẹ vbe mẹ. Ee. Ẹ te avbe ye. Osa wẹ sẹ o. Iran rre okua. Kọye. Kọbi mẹ, de egbe rhan, ẹ. Ẹ, ma wa vbe ma ye, kọye. Kọbi mẹ. Emwi mẹ, wẹ sẹ. Wẹ sẹ, Osa gu ẹre rrọọ. Wẹ miẹn nọ i wa ye hẹ, imoto ne lalala nian. Ọkpa, ọ ma suki, ọ ma suki ehan. Ọ wa make ẹre nẹ na. Iye, a ghi rẹn vbene iran ya miẹn igho hẹ vbe odọ. Deghẹ te iran gbe ọmwa ghi ya rhie azin igho, nobody know. Hey! Osanobua ọkpa ghi rẹn o, vbene iran ya miẹn igho vbe odọ o. Ha, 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 ha. Ghe ọmọ i wa ye hẹ. Ẹ i mẹ o. Eyawu. Oghọghọ ne ọ rre ẹdẹ nẹ, ọghomwẹ nọ. Afiangbe ne ọ rre ẹdẹ nẹ, ọghomwẹ nọ. Imẹ ọghe avbe oyan, kevbe igbe ne ọ rrọọ. Sọta ye tọ nẹ, eyọ khian gha ye. Osa wẹ sẹ. Ovbi iyuẹ rre. Ọtẹn mwẹ rre. Brother. Ọ ma i ẹru owa. Ẹ lọgọ gha rrie owa iran vbe odọ ni. Ọwọ ga ghi do du gie ọmwẹ. Ọ do du gie ọmwẹ. Moto, moto a gbe wọ. Ọ ye mose mose. Ọkpọlọ sẹ ne iran ya mu ẹkpa. Imọto ni hin. Isu, imọto ni hin. Ii, iye gbe wọ, ọ ye mose mose. Vbọ yi, vbọ yi? Igho ukpọn. Igho ukpọn. Arowa o. Kọye. Kọye. Iye mwẹ. Arowa. Ah? Ọre. Ọsebun. Wẹ a miẹn, a hin ukun ghẹ. Ọsebun ọghe mwẹ. Wẹ a miẹn, eh. Ọsebun ọghe mwẹ. Eh. Dẹrẹ nọ rre. Eh, nọ ghi ẹgba rre. Ọ yi igho mẹ. Ọsebun yi igho nuẹn? Yes o. Ishi. Ọsebun. Ọre. Shi. Ọsebun ne ọ ma rre ne mwẹ. Eh, nọ ghi ẹgba rre na. Eh, na. Ah, Ọsebun. Ye ogele wa miẹn ọẹn. Iya, I miẹn ọẹn. Ọsebun, ọ ghi sẹ. Iya, mudia. Ki juẹrẹ nọ ke a khian. U ki juẹrẹ. Ọsebun! Ọsebun! What? Ye, a miẹn Ọsebun, iran worry. Iran worry. Wọ yu, dọrọ. Iran ni miẹn ọẹn. Wa mi ba. Ah, oye. Jila o. Oruẹ wan. Jila o. Ẹ wọ fi ọmọ jọ o. Jila o. Ọsebun. Ọsebun mẹ na o. Ọgá ìjọba. Ọsebun mẹ na o. Ọsebun ladian. Ọsebun. Ye si eno miẹn nọ, kpe ne Ọsebun ke gualọ, vbene ọ lẹ vbe. Wọ́n gbọ́dọ̀ bá wí. Jọkọ, jọkọ lọ rí ẹ, anya wa yi. Owa na. Ọsebun mẹ na. Ọsebun! Condition, yeah, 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 yeah. Ọsebun! Hey! Ọsebun! Wa, wa lele. Wa lele. Wa lele. Lele, wa lele, lele. Lele. Ẹ la ma. Ẹ la ma ege. Ye da baby kuni uda wẹ ya bọbọ wẹ. Ye wa na wẹ vberriọ nẹ. Ẹ o, Ọsebun. Ọsebun, ẹmwẹ ni ta, Ọsebun ladian. Wẹ ma rre. Are wẹ ra mi lu ẹ? Ọsebun. Ọsebun. I ma biẹ mwẹ nuẹn o. Ma biẹ mwẹ nuẹn. Je mi nu nẹ ma. Mi nu nẹ ma. Ọsebun, wẹ rẹ rẹ a. Ọsebun. Ọ ma wẹ. Ọ ma tama wẹ, irẹn ma kọlọ ẹghẹ. Ẹ wẹ ne uwa wa o. Ẹ wẹ ne uwa wa o. Emwi ne u na ma. Ọ ma tama kọlọ ẹghẹ. U na ma. Ọ ma tama kọlọ ẹghẹ. U na ma. Ma wa wẹ wa ya dẹ na ya rhan wọn. Egbe wọ mwẹ o. Ọ ma wu a? Ọ ma wu, egbe wọ mwẹ, ọmwa Ọsebun kede, ya wẹ Ọsebun rre. Ọsebun rre? Ẹ na zẹgẹ ya miẹn, I ghi sẹ evba. Iye ma kue ni miẹn, iye na ye ugbe vbe yan mwẹ, ọ ma kue ni miẹn Ọsebun. Iya wẹ ya miẹn o. Ọ ma zẹ ni miẹn. Ẹo, wẹ hian ya miẹn ba. Te Ọsebun gele va lo ẹvbo rre nẹ, ẹ do miẹn vbe owa. Wẹ hian ya miẹn ba, wẹ sẹ ne ọ miẹn ọẹn. Ah! Ẹ ghi viẹ, ọ do miẹn vbe owa, ẹ ghi viẹ. Ọsebun. Erriọ Ọsebun tama mwẹ. Ọsebun na wa miẹn miẹn yan ne ọ yan ma mwẹ. Erriọ ye. Iye ikedi kpia ye. Ọsebun. Ẹ ghi viẹ yan ẹko na. Ọnise ẹ ghi viẹ, Ọnise. Iran khian gualọ emwi ne ọ rre okhuo khare, ne iran ye unu kpe, iran ye unu rhọhọ ẹre. Erriọ Ọsebun tama mwẹ. Ọna iyan ne ọ yan ma mwẹ, Ọsẹbun, wẹ i na ru mwẹ vbe nian. Ọkọ ivbiẹ. Ọsẹbun na rhie ye a. Iye hia gu egbe vbe nian. I ha to si iye ni wa mwẹ. Ọwẹsẹ, wa. Ọwẹsẹ. Sister Call. Wa da mwẹ. Una hu emwi, Ọsẹbun wa rre ẹvbo na, ẹ do miẹn ọvbokhan ẹn. Iye Ọsẹbun, ọ tọ hin ta nian wẹ Ọsẹbun yan ọmọ na. Eh? Ọsẹbun wa vbe ru sẹ, ọ rre, ọ ma ti ya gualọ. Avan vbe ẹghẹ ni, Ọsẹbun, owiẹ o, Ọsẹbun, asọn, Ọsẹbun. Ovbe na vbiẹ nukun na giẹn, ovbi ovbe kherhe ni. Ọ vbe kherhe. Ẹ tọ ma wa lo vbe la vbe. Ebe iran ho ni a do asiẹn. Ọsẹbun na, ọmọ nọkpa wẹ da wẹ vbe ẹvbo na. Ọmọ nọkpa na wẹ ibuẹ nọkpa na wẹ da wẹ vbe ẹvbo na, vbe ẹvbo na. Eh? Oh my God, yakpa. A sẹ emwi ne Ọsẹbun na ma, ọ ma, ọ mu ẹko ne okhuo nẹ, ọ i rre, ọ ma ru ne irẹn miẹn okhuo ni, ọ ma. Ẹ dẹ ma. Erha uwa ru, wa ni ikpia, erha uwa ru. Mẹ deba ya. Ladiakpa. Ye! Ye wa ye! Ye! Iye Ọsẹbun wu. Ẹhẹn. Iye Ọsẹbun wu ye. Ẹhẹn. Ọ wẹ wa ye ye ba vbe ovbi oko. Ah? Iye Ọsẹbun wu. Ọ wẹ wa ya fi mi ọgbe mẹ wa. Iba. Fi mi, fi mi fi otọ. Ye wa ye. Wa ọkhan na o. Iye Ọsẹbun ya. Mẹ wẹ mi ovbi ọtẹn mwẹ ba, iye, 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 ọni wa go ba, go ọtẹn mwẹ ba. La khian odọ. Awe mi ta wo. Vbe ọghe ovbi mwẹ ghe owiẹ sunu, ọ wa ro mwẹ mwẹ ọlọghọ mwẹ. Owiẹ ma vbe te erha gbe odẹ rinmwian ọmwa vbe ghẹ jo, ẹyẹ na vbe wu. Ẹ yo khọ, a so khọ. Ii. Ọ ghi mẹ, ọ ghi mẹ vbene ọ wa wu ni a gba yi fi. Ọ kẹkẹ ọdọ, ọ do kẹ yan, do kẹ yan, fọ ni yan fọ. Ye ọ ma du wẹ yo mẹ khian. Ijo. I khian. Ughe, ene kegede, I khian. Da wa lẹ vbe wẹ, ọ wa nọ do fẹn ne jọ kọkọ de ma. Wa ti ye mẹ o! Wa ti ye mẹ Ẹ mọta nọ. Ọkpa. Ọkpa. Ọsọkọ. Ọkpa na gba nọ, vbene uwẹ ye na, egbe na ya viẹ, vbene uwẹ ye na. Ọ ghi yọ Ọsẹbun. Ọ la ivbi iwa o. Iran wọ wu. Mẹ gha mẹ ti ye egbe vberriọ ye. Bọ si ẹ. Iye o. Ẹki ne Ọsẹbun do lele imẹ vbe ẹvbo na. Ọ ghe ovbi mwẹ sunu vbe egbe. Ọ kpọbọ wu vbe ẹvbo na. Ọ khẹke ne u yo. Ọnii ọkpa. Ovbi ẹre ya wẹ mu ukpọn nẹ vbe nodẹ. Ẹre ne ọ wa lala mwẹ. Azẹn la nodẹ. Ọ bọ gu vbe ẹre na. Azẹn la nodẹ ọgbẹ. Ẹ, ọgbẹ. Ovbi ẹre, ọ wu iye vbene iran rhie azigho. Du kha vberriọ. De erriọ ya sunu. Mẹ vbe miẹn nene ovbi ẹre nodẹ. Ọ rhie igho mẹ. Ọ ji igho mẹ o. De erriọ nọ. Igho ne ọ rhie ne imẹ vbe nodẹ ni. Ya rhie gie pastor. Ne iran ya le erhunmwu. Go Iziku ẹrẹki nẹ o. Ẹ o, ẹtin Osanobua, ẹsẹ ẹtin ẹrẹki nẹ o. Ẹ rhie gie pastor. Ya rhie gie pastor. Ya rhie gie. Ye ti viọ sẹ. Ee. Yọ na viẹ. Awo. Ya rhie gie pastor. Ye ti viẹ, wẹ mẹ wẹ gbe. mwẹ oja. Iye ọse mwẹ wa wu vberriọ. Uwu na ta ikue wa miẹn rrọọ vbe otọ, erriọ izia. Ah, wẹ ọtẹn na na, wẹ ma vbene iran ye vbe Ghana. Avbe ye evba vbe fiabọ a do owa. Ọsẹbuwa ke Ghana rre. Iran vbe ọse ọgba rre, ọga ghẹ. Iran vbe wa rre, emwi ne ọ dẹ ke nene Ghana rre, ọ na mu ye otọ. Ọ ghi mu ye otọ, ọ na lele ọga ghẹ kpa. Udanmwẹ ọna, ọ na lele ọga ghẹ kpa. Ẹdẹ i wa mu, a i wa, ọ ghi ye Ọsẹbu, ọ wu fua. Iya, wẹ mẹ emwi iran wẹ sunu vbe Ghana. E bread, ọ ghe bread rre. Ọfo. Ọna na pant vbe nọ. A i rẹn de pant yọ rrie. Pant ne ọ ji nọ mwẹ mu kọ hiehie. A i rẹn dọ pant yẹ na, wẹ pant yẹ, ọ vbe hiọn mẹ nẹ, eni a bi igho nọ bi. Ẹhẹn. Ọ kuelo na. Hai! O, ẹ yọ lo. Vbọsẹ ọmọ na wa lu girlfriend ọghẹe deghẹ nọ. Saba wẹ sẹ wẹ ọ ma kọ ya sẹ mwẹ owa. Te tọ kọ ya sẹ mwẹ owa, a vbe do boxer to okpia rrie. A rrie ọghuẹ ban, wa yo wa ye sẹ agiẹn. Ẹ si yan o. Ẹhẹn, ma ọnii ya wu. Evba sẹ evba, Ọsẹbu vbe rre na, ọ ma vbe do tuma. Ẹvbo ne rre do tuma. Ne u fifi ye ra ẹre, ra ẹre nọ, u lele, wa rrie ẹre ne u miẹn. Ya. Ọsẹbu te ye vberriọ na. Imẹ kọ ne wẹ Ọsẹbu wa ka mu unu okhuo, wa mu unu, ẹ ya, u miẹn okhuo ne ọ mose. Ẹhẹn. Ọ ghi wẹ, egbe avbe uyinmwẹ vbe iran na. I ma rẹn o, egbe nọ na ikpa ne iran fi ẹkhẹ werriẹ nẹ. Ọsẹbu, ẹvbo ọvbo na nian. Iye ne wa ye. A gbe ọma ẹre sẹ edian. Ẹ, ọ wẹ iran sẹ edian, vbe azẹkpẹ, ọ ya rhulẹ rhie mwẹ vbe ugbo. Okay. Kọ, wẹ ma de kọ. Hey! Ọse. Iyọ te o. Ọse. Ije, ije, ije wu. Ije wu. Ije! Ije! Ya. Ije! Ije wu. Hey! Zegbe, zegbe, ebi ebi so nẹ. Iye kpa. Umade, iye kpa. Ije! Ebi zegbe, ma. Ije. Lare. Je. Lare, lare, lare. Ebi zegbe. Ma, uwẹ da de na. Kọ, ọsẹ, ọsẹ, ọsẹ. Arriagbọn na na yo wa. Ọfo. Wa viẹ ne dia nẹ, egbe wa viẹ gẹrẹ. Ẹ i viẹ. Ẹ i viẹ. Igho rre nẹ, wa bẹrẹ nẹ na nia, igho ne ọ rọ mẹ te do a te do fua kpakpa. Zegbe, uwẹ da de na nia, u gba mẹ ta. Ẹ i viẹ, i viẹ. Ide, ẹ i viẹ, i viẹ. Igho rre nẹ, igho rre nẹ, igho vbe uwẹ kpọnọ. Ayen. Suga, ọmọ, ọsẹ, ọsẹ mẹ busy. Ana television nọ khua. Hey. Piẹn, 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 piẹn. Ọna ya winna. Ọna ya winna. Kọ. Iye ya fi igho. Kọ. Iye wọ da wẹ. Very, very painful. Ẹ o, je tu je te ma gbe. Sorry, ma gbe vberriọ o. A nice person, you are, no, wa. A nice person. Okpia hin, okpia hin. Dọtọ ne okhuo ne ọ ba na, ọ viẹ vbene unu ya viẹ ni. Owẹ ya viẹ ye khọe. Kọ. Kọ. Ah, uwu na ma. Ije na i te ma. Uwu na ma. Ije na i ma. Ai. Kọ. Kọ. A ghi khuọnniẹn ọmwa vbọ. Ọ ni nene uwu wa ya wẹ hin. Ughọghọ easy. Ughọghọ easy. Ọ ma easy. Unu a ta wẹ ọ viẹ viẹ, ọ ma easy. Ikẹsẹ kẹkan wọ ma so, a ma wọ ẹmwẹ na gbọ. Ẹmwata nọ. Ẹ? Kọ. Vbene iye ni ma sẹ. Ọ te vbe ma, ọ te vbe ma vberriọ. Kọ. Kọ. Hey. Ọdamwẹ. Udu okpia mwẹ, udu okpia mwẹ. Hey! Ẹ o, ẹ rhie te uwa ya rre, ne uwa wa rre. OCA, ọse. Ọni ma gba. OCA, ọse. Oh God. Hey. Wẹ rẹ te plan nẹ wẹ J Kiss yan dẹ. J Kiss. J Kiss. Hey, moto nọkhua ni. J Kiss. Brother, say, Laku. Brother, Igwe Lakun. Brother. Ah. Igwe Lakun. Brother. Brother. Brother, vbọ sunu? Vbene I rre emwi ẹvbo otọ nẹ, ivbi na ya dee. Ojo. Ah, wa rrie. Brother. Brother, wẹ ne wẹ ti dee dagun na. Brother, brother, I dey go to Brother, ijo, ijo, Salomo. Brother, lawa, lawa nọ. Kọ, kọ. Ẹ o, ọmọ na ya dee. Ẹ o. Lawa. Lawa, kọ. Ijo, ijo. Ye. Ye. Ao. I ghi rhie ye owa. Sọkpa mu egbe ra. Ẹmwẹ sọ bẹt. Kakiru. Ọ wẹ okiro kekpa. Okiro. Ẹghẹ dọ vbe owa. Sebu! Sebu! Asebu! Asebu! Mami. Daddy, mami, o te mi, mami, o te mi, mẹ ke lọ la ni, mami, o te mi. Ẹ o, ẹ o, ẹ o, ẹ o, ẹ o, ẹ o, ya te wẹ. Ẹ, ya re ke ya gba le la re. Sebu! Ya gba le gidi ana. Ijo. Sebu! Wa mu ẹgbera. OCA. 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 Bam. Ayin. Oh. Yeah. Okay, ovbi odigbo. Ọse o, ẹhẹn, ukpọn ne uwa dego, mẹ dede gẹ mẹ. Ọse, ẹi jẹ. Ọse, ọna ghe ọghe kẹta. Kai! Yo, this is craziness. This is craziness. Jare wa. Ẹ o, akarema, akarema. Ẹvbo ima na yo, I ma miẹn ọtiọnrẹn. Ẹvbo! Ẹ o, jare wa, jare wa, jare wa. Iye vbe. Ọriọ gu mwẹ vberriọ. Ọriọ gu mwẹ vberriọ nu. Eklẹti wẹ, ẹ o, ẹ o, ẹ o, eklẹti wẹ rre dian. Eklẹti wẹ rre dian o, ọse. Ọse jare wa. China. Ẹ o, ẹ o, ẹ o, ẹ o. Ẹ o. Ẹ o, ẹ o, ẹ o. Ọse jare. Ọse jare wa o. Ọse jare wa o. Ẹ, ẹ, tama ẹre. Ai. Oyin gbọ ẹ, ẹ bẹ ya. Ẹ wẹ vbene. Ẹ ke. Ẹ vbe ne imẹ ye egbe ọna na sunu aguagua. Ẹ i ye mwẹ. Ẹ bi ọgbẹnu wa. Ẹ, ẹ bi akra. Ẹ jẹ avbe akra. Ẹ jẹ avbe nọ wa. Ọni sẹ ivie, ivie. Iye ni gha ru, iye ni gha ru, ivie. Gie kua. Iye ni gha ru, ni a rọ. Brother. Ọni sẹ, ẹ ya zi, ẹ ya zi, ẹ wu na ki. Iji. Yẹla wa, yẹla wa, ẹ gbọ nẹ. Yẹla wa, yẹla wa. Yẹ la owa. Uyi! Uyi! Iya. Lare, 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 lare. Dagbe. Ẹhẹn. What's wrong? Uyi. Eyan ne u yan, te u ye mu ẹsẹ. Eyan ne u yan, Uyi, te u ye mu ẹsẹ. Dagbe, wẹ kọ za mu imẹ. Uyi. Mẹ. Uyi. Uwẹ a wẹ ma wẹ. Oghian ọse, ọ mwẹ mwẹ. Hey! Ọse mwẹ mwẹ. A wa bua. I ma ọkpa ẹva, ẹ mọ wẹ. I ma hẹn. Hey! U miẹn miẹn yan ne u yan ẹn. Evba ni mẹ ba ma na vbe gbe. Ẹro da, a miẹn ẹvbo gba wẹ. Vbene u vbe rhie ekherhe na, ne ọ wẹ wan mẹ ne ọ bro yọ ọba na, ẹ wẹ mu wẹ sọta. Eni gbọ wọn kan dẹ. Ọ vbe eni wa tama wẹ, ya wa miẹn wẹ, I wa miẹn miẹn. Vbene I wa miẹn wẹ na, wa vbe la mwẹ orhiọn na. Iye ghẹ wa tama wẹ. Iyayi ẹzọ ne ọ sunu da wan vbe ọse ebun vbe ẹdẹrriọ. La wo wo, ọ fo nẹ orhiọn wẹ sha. Wẹ wa sẹ ọdọ ẹre. Emwi ne ọ sẹ bu mẹ. Yẹ te mianmian, wẹ wa sẹ ọdọ ẹre, sẹ ọdọ ẹre, sẹ ọdọ ẹre. Ọ ma. Wa ta na, a ma vbe sọ kure. Ivbi yẹ te mianmian, uwẹ gualọ wẹ uwẹ a. Wo ni rhie emwi kan. Okay, wa ko mu aro da ke na mẹ wẹ na bi. Okay. Vbe a khian? Wẹ yu ni. Wẹ ga. Wẹ ovbi ọbo hin. Yeah. Iwo ni ya wẹ hin kian, ne u te kpa emwa rria. Yeah, o. Oya move. Agbagiẹ, ọ sẹ mu. Okay. Wa gu mwẹ rhie emwi kan. Ẹ o. Wa gu mwẹ, wẹ ovbi ọbo hin. Wẹ vbe na mẹ ti ru. Uwu kpa. Kpa. A wa bua. Vbe to gbọn gbuẹ. Oya. Ẹ ya ne hin kian. Iwe nọ. Ne erha ya khian godi. Ne erha ya khian godi. Ọmọ vbe egbe sẹtin ya khian ọmọ na agbọn. Ọ na ye guan na, ye vbe ọ gua re. Iya, ima na emwi yan mẹ, gbọ ni mi mọ wẹ a. Ẹhẹn! U ghe mwẹ ọzuọ. U ghe mwẹ ọzuọ. Wẹ ko bala mu mẹ, I ma rhọkpa. A rẹn kene erha deghe. A rẹn kene erha deghe. Ne I jọ mu ẹn viẹ wa na wẹ a rẹn gbọmọ. Uyi ọghe ọvbokhan mẹ khian. Iye wu wẹ nu, mẹ tama wẹ. Ya vbe tama wẹ wẹ ẹbe na miẹn osa keke, erriọ miẹn osa nini. Ọgbọ gbuẹ. Uyi wẹ ni va o. Wẹ ni va o a. Uyi wẹ na yi mẹ wẹ to hakpa. Va o. Abi ọgbọ gbuẹ. Wẹ ni va o a. Ẹgbẹ mẹ nọ. Wẹ. Hẹ, ya tama uwa wẹ, ovbi ọgbọ wẹ hin. Eke unu na kpe, mẹ eke unu na kpe, eke erha na kpe, mẹ nọ eke unu na kpe. Ya vbe tama uwa wẹ. Hẹ. Egbe ma na rre ẹbọ ẹni. Egbe ma rre ẹbọ ẹni. My brother, ẹvbo na gua wẹ. Ẹvbo na gua wẹ. Ẹgbe. Wẹ a gha lu spiritual, mẹ a lu physical. Ẹgbe. Ẹgbe. Ọ gbe yu ọre. Deghẹ ne imẹ na gele a họ nọ, wa gu ẹdọ avan nọ. I rhie emwi kan wẹ. I tama ima ọkpa, u ye eva mu mwẹ. Ẹgbe na mu iran, wa ya zẹ amọ, ọ ma, ya sẹ emwi ya ẹre. Ẹdọ, I wa vbe ye obọ wẹ rre. Hey, hey! Mudia, mudia, mudia ba. Mudia ba. Ẹhẹn, ẹ wa tama wẹ. E boy, gu ẹre mẹ. Wa tuọ mẹ. E boyfriend wẹ ne ọ ma ma ni. I ma emwi ne ọ wa tie ẹre. Wa ru emwi sẹ vbe ẹbọ uyi rhunmwuda ni tama ẹn wẹ ọse mwẹ ne ọ mu rria, vbe ọse ne ọ si ẹmwẹ mwẹ yọ egbe, ne iran vbe rra, ne iran ya rran ẹn. Vbe vberriọ ni, I ya tama uwa wẹ vbene a miẹn uza keke, ẹre a miẹn uza mimi. Hey, epa la yobọ wẹ khọe. Ye obọ eva gbalọ nuẹn. I ma rẹn emwi ne uwa rẹn. Ọse na kpa, ọ ghi ọse agbọn ne imẹ mwẹ vbe agbọn mwẹ vbe emwi rhunmwuda vbene irẹn ka ye, ọ irẹn ka bu imẹ dẹ. Vbene a vbe ha na nian, owiẹ, ọse mwẹ ne ọ ma ne ọ rrọọ, ọnii wu fua vbe ẹgbẹe Libya. Ẹgbẹe mwẹ ya wa yọn. Ọ na wẹ irẹn khian vbe mu ẹmwẹ mwẹ, wẹ ne imẹ i vbe ru ẹmwẹ ọnrẹn sẹ vbọ. Ẹ? Ẹ i miẹn mwẹ, I wẹ ne I ya tama ẹn wẹ, kemwikemwi Emwi na vbe, ọ na sunu da ọse mwẹ ni. A na miẹn ighẹghẹ ne ọ vbe ighẹghẹ vbe egbe ọse mwẹ ni. Ẹ o, iye yo wo, iye yo wo, iye yo wo, iye yo wo. Ẹ hian ye uwa gbe. Wẹ, erha, kẹkẹ vbe uyi. Wẹ miẹn owa tọn ẹ, ọ wa tu ọfọ, a miẹn ukpa. Kọ. Mama. Ọye. Ọbọ khian ye. Yo sẹ wẹ sẹ vbe. Ye la o. Lahọ, I ho ne I ya miẹn ọse bun. Iran vbe egbe ma rran vbe ọ rhie fua. Ewo. I ya miẹn ọẹn lahọ, wo lahọ. Lahọ ye lahọ. Wa ọ ghi a wẹ. Ẹ ku ọmọ dan nẹ kpẹn gbe, ọmọ lahọ nẹ, ọ hẹ wẹ. Gie eva lahọ. Lahọ, ẹ ku ọmọ dan nẹ kpẹn gbe. Lahọ. Vẹvẹ. Inu wẹ ne wẹ he wẹ rre wẹ vbo ni mẹ te gu wẹ na de kan tọ. Mẹ te wa la zin nọ yẹ wẹ kpe gu do. Ọ de kan tọ nẹ. Lahọ wo wo. Lahọ, ọ gha biẹ ban, eye ruẹ ena, e prestige nọ nu. Iwa ọ ni ye. Sokpan ọkpa ne uwẹ ghe ọvbokhan ne ọmọ ni wẹ ẹmwẹ te wa nọ. Ẹdẹ mu nẹ ni akhuẹ. Ẹgbe madam. Ẹgbe gu kpa gu diguẹ. Wẹ ma ta wa jẹ zẹ. Okay, then, mi fama mi wa wo de zẹ na, wa te mi ku wa jẹ de zẹ. Wẹ gui na. Wa ma te siẹn nẹ wa ba. Ọ vbe sẹ. Ẹ gui ọsẹ na. Ah, ẹ gui kọ. Ma do kpa o. Bana. Ẹhẹn. Kọ wa kpa na. Ẹdẹ khian nẹ. Ẹdẹ mu gbe nẹ. Iye mwẹ mudia khẹ mwẹ wa. Unu kpa eku na, rudi na wa mu ẹmwẹ zẹrẹ na wa. Ẹdẹ mu. Iye mwẹ mudia khẹ mwẹ wa. Ọmọ o. Ma do kpa. Ehe, wa mu ti lu. Wa ni. Wa mẹ nọ sunu ẹvbo na. Wa sunu. Ọse. Wa gui o, ne ọ te rẹn ọmwa mu, ne a tọghe mẹ. Ọmọ wa ya tama mwẹ. Ọ ji mwẹ vbe ọsẹ, ọ ji mwẹ vbe. Hey! Ọ ye rhie azigho kan wẹ vbọ. Iye ọ ma ya rhie azigho, wẹ ọ ma ya rhie azigho. Igho na o. Ọmọ rre vbe na. Iye na do wu. Ke nọ ke iran rre nene Ghana, iye ma wu. Ẹhẹn. Ọ i rre, ọmọ ni je ọkpa, ẹdẹgbe iran je wu. Ẹyin wa rẹn o, obọ mwẹ wẹ mwẹ rrọọ. Wa rẹn, ọ i ya azigho, vbene ọ i ya azigho, erriọ ọ ya yi wa. Wẹ kọ wẹ yọ. Ija, je na ya gu mẹ vbọ, egbe ma rre ba yọ, mẹ zabọ rre o. Rhunmwuda ni na tama wẹ na. Wa khian. Ya i wẹ ọse mwẹ nọ. Sẹ vbe gie kherhe kherhe. Wẹ ma dẹ. Yẹn wẹ. Ẹhẹn, ọ ma nẹ. Iran nọ ne u rhie eto. Egbe mẹ ni gbọn ma gbọn. Egbe mẹ ni. Uwẹ, egbe mẹ ni. Gbẹgbẹ rẹ. Ge, wa do rhie iran, wa do rhie. Ei, te, vbene uwẹ ya gu ẹguan nọ, owu imẹ, vbene bu ẹre na kpa emwa rre, iye ne bu ẹre na ru. Ah, you know. You say you understand. Vbene wa ghe wẹ na ladian na rre. Wẹ wọ tọ fun, mo jẹ here, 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 ọ gha bọ. Iya gbe. Wẹ iro vbiẹ sọ here na gu ina ma na vbiẹ ba e. A ma vbiẹ bẹdi. Rhunmwuda ẹzọ here. Ẹsẹ yọ. Ya jọ tọfẹ yọ wẹ gbe. Ya jọ tọfẹ yọ wẹ gbe. U vuọ. Ẹgbọn ni mẹ. Yan kan dena mẹ wo mẹ, ọ mẹ nọ. What do you? Uwa wa mẹ te wa rrie na. Iye ma. Vbọ sunu yi? Nodẹ, ẹghẹ ima nọ vbe ọse mwẹ na rrie owa. I na miẹn ọse wẹ ni, na tie Aigbe. Aigbe? Ọ lele wẹ gbe na? Ọ ma lele mwẹ gbe. Wẹ isunu wẹ gbe ne guan, wẹ na wa rhuọ unu na. Ọ wẹ mọ ẹmwẹ mwẹ kuọ si ọre. Sokpan vbene ọ ya guan, ẹ ma. A wẹ ne odẹ, sokpan I ma miẹn obọ na wẹ na ya wa do tama wẹ. Lahọ wo wo. Lahọ. Lahọ wo wo. I ma ho ne emwi rhọkpa sunu da ruẹ. Rhunmwuda vbene ọ ya guan ne odẹ, ẹ ma kaka. Okay, iye eto ghe ma wẹ da. Ọ ma kpaegbe, owa gha tu ye, owa gha ye, ye ẹ worry. I ma ọkpa eva. Ja wa rrie owa mọ. E do rre ẹbe kherhe mwa, ne a ya ru emwi kherhe mọ. Lahọ wo wo, gie mwẹ ne u ta na, gie ẹmwata. Iye eto ghe ma wẹ da. Rhunmwuda I ma ho ne emwi rhọkpa sunu da ruẹ. I ma eto ghe ma wẹ da. Mẹ ọ te to vbe dẹ. Listen, ya rrie owa. Come. Ebe na wa. Wa ra rẹn? Hàn? Ni ma rran na. Ọ wa lẹ baba, ọ wa lẹ, ọ na ye na khu ẹwe gbe. Ẹ ti muẹn. A miẹn emwi ne Osanobua mẹ tie o. Ẹtin Osanobua da yi nẹ, wa ra rẹn. A gha rran ọ la ẹvbo. Ọ na ye vbe na khu ẹwe gbe vbe ọ lẹ. Wa ra rẹn. Lose him. Ẹ lẹ ra rẹn. Ima na erhunmwu, rhunmwuda a miẹn ne Osanobua ẹtin o. Kẹtikẹti a nọ i mu ẹgba vbe nana. Ne ya na ne Osanobua khu ẹre orhua. Wa bo khian. Tota, my dear. Tota. Wa ya ọmọ na. Ma họn. Wẹ rhie ọka ye vbene ọ ye na. Sokpan esu vbe emwa rẹn, iran keghi do muẹn fi vbene ọ ghi ye na, iran do si emwẹmwẹ yọ egbe. Sokpan ọkpa nọ, a miẹn ne Osanobua ẹtin o. A miẹn. Te ima khian na erhunmwu, avbe ẹtin dan ni ya, ne ọ ghi rrọọ egbe, ne ọ ghi si vbene ọ ye na, ne Osanobua khu ẹre orhua. Wa gia na erhunmwu. Ekene egbe a na rhan ọmọ na, ẹ a gualọ. Vbene egbe a na rhan, ẹ a gualọ. Wa gia koko na erhunmwu ọmọ na. Eni Jesu. Eni Jesu. Baba ne Baba, ma rre, ma si koko, erhunmwu ọmọ na. Baba, kevbe kevbe ne ima do tama ẹdẹ na, ne u do rhie afiangbe yọ. Isẹ. Ne u do gba sẹ yọ. Amen. Ma rre, ma na do tutu tie ruẹ, rhunmwuda ọtẹn ima ne ọ rre emwa ne esu la egbe ne ọ na do gha mwẹ ẹmwẹ na. Baba ne Baba, vbe ẹtin uwẹ, ma mu egbe rran. Amen. Vbe ẹtin uwẹ, ma mu egbe rran. Amen. Ọ rre uwu ebe ne ọ wa wẹ, a i miẹn emwi ne u mẹ tie Baba ne Baba. Mẹ ne u gie rre zẹ vbe owẹ ne ọ do mu egbe rran, Baba, ẹ. Amen. Wẹ ọrọre mwẹ iyeke, Baba, kevbe kevbe ne I rhirhi tama ẹn, u gie ya ru emwi kevbe nene akpa. Amen. Ma mu egbe rran vbe eni Jesu. Amen. Esu la ye egbe na rre. Emwẹ la ye egbe na rre. Amen. Kevbe kevbe ne ọ ghi si emwẹ na, Baba, ma mu ẹre orhua. Amen. Kevbe kevbe ne ọ ghi si emwẹ na, ma khu ẹre orhua. Amen. Vbene ima khu ẹmwẹ na, Baba, erha ima vbe khu ẹre kevbe uwẹ ye vbe odọ. Amen. Ye, wọ khin wa gu tọlegbe vbe wẹ. Ya guan. Dẹmwẹ ne wa ta vbe ọ sunu. Wa gie guan. Gu ima guan vbe ọ sunu. Iwa mi ta wa. Sọata. Sọata. Ye wọ khin. Wa ru. Iru wẹ nọ wọ khin vbe ọ sunu. Hey! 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 Ishe. Ugbẹ. Ishe. Ishe. Ugbọ mu ẹmwẹ ku okpia na. Ekhọe wẹ gbegbegbe o. I do talọ ma ẹjẹ mwẹ ghe eke ne ovbi ẹre do, ovbi eke vbe ọmọ ẹko ne ovbi mwẹ nẹ kpa rrie nene ẹvbo ne ọ gha rrie. I jẹ wẹ, ọvbẹ mwẹ ọlọghọ mwẹ na gie ovbi mwẹ gbe Libya. Ọ si ne ovbi mwẹ na wu ye gbe Libya. Ẹ na vbe tie vbe ju wu ta, ẹ na wẹ emwi ne I ru. Ẹsọhẹ! Ẹsọhẹ! Ẹsọhẹ, I gba tie ẹbọ ne ọ to. I gba ọghe osoghu. I ke wẹ ha gha ka khẹ, a da ghe ra nẹ na tie. Uwu wẹ gbe gha miẹn emwi ọkpa ru khin. Unu ne u ya gie mwẹ ni wẹ, wa miẹn ghe ọmọ wu nẹ ni, unu na gie mwẹ. Unu ne u gie mwẹ ni, unu na gha vbe ya viọ. A gha viọ uwẹ, a gie uwẹ, a khian viọ. Iwu na do mu ba wẹ ghe Ọsẹbun, a wẹ irẹn gbuẹ ya rrie azigho. Ọsẹbun, ọ khian mu irẹn rre otọ na. Okpia wẹ irẹn ya wẹ rrie azigho, okhuo wẹ irẹn ya wẹ rrie azigho. A miẹn otọ emwi ne ọ wẹ. Unu ne uwẹ a gie mẹ, uwẹ mẹ gie ọmọ ẹgbẹe Libya, ọmọ na wu. Ogie ne unu gie mwẹ ni, ẹ legbe wi. Wẹ vbe rhie ọmọ, vbene uwẹ ma vbe kue ne imẹ vbe rhie ọghe imẹ ni. Ẹdẹ ne uwa miẹn ọhẹ, I kele gbe Ọsẹbun. Ẹdẹ ne ọ khian ye emwi ojore. Wa ye emwi ojago ojore, wa ye emwi ojore. Wẹ. Iye, ala o. Eku wa gu egbe gbe na ye a. Eku wa gu egbe gbe. Vbene ọmọ na zọ sẹ. A miẹn emwi ne Osanobua ẹtin o. Ẹ o, a miẹn. Osa wẹ sẹ wẹ, ma miẹn emwi ne ọ si ẹmwẹ ye ọmọ na egbe nẹ. Banbanna nian, Osanobua khian mu egbe ra na. Sokpan, okhuo na, a khian na erhunmwu, Osanobua ye okhọ ghẹ bọe. Rhunmwuda wẹ, ọmwa ne ọ ru emwi khọ, ọ rhie vbe odaro. I ma na erhunmwu ne okhuo na ne Osanobua ye okhọ ghẹ ya bọe. A kere miẹn nian wẹ, ọ yu ya ta nẹ. May God forgive you your sins. Ye! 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 Vbọ khin? Ọ wa ẹwẹ, wẹ irẹn sẹtin talọ. Ye! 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 Brother. Awa gba nọ. Ye! Hey! Hey! Hallelujah! Osanobua! A miẹn emwi Osanobua sẹtin. Wẹ sẹ baba, u yọ wẹ kpọnmọ wẹ o. Wẹ sẹ, ọba ne ọ sẹ ọba, gie ne ọ sẹ gie. Wẹ sẹ, u na mu egbe rhan o. Wẹ sẹ vbe egbe. Thank you, Lord.